kovi, ka tau laka pē ki muʻa, tau tupu ai ke ofi ki he aka ʻo e ʻOtua. ʻOku hā ia ʻi he tohi Saame, Saame 150, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Haleluia! Fai ʻa e fakamālō mo ʻEla ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai ʻa e fakamālō ʻi he ʻatā ko hono haʻanga motu. Fai ʻa e fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai ʻa e fakamālō ʻi he taau mo e lahi ʻo ʻene fakapotopoto. Fai ʻa e fakamālō ʻaki ʻa e leʻo talupite. Fai ʻa e fakamālō ʻaki ʻa e fiu haʻape. Fai ʻa e fakamālō ʻaki ʻa e nafa fanongo mo e haka. Fai ʻa e fakamālō ʻaki ʻa e ninihi, pea mo e niniha. Fai ʻa e fakamālō ʻaki ʻa e sipale pakihi. Fai ʻa e fakamālō ʻaki ʻa e sipale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ʻe fai ʻa e fakamālō ia. Haleluia. Palōfita, ʻoku ou fakaʻaloʻaloʻa koe Sive, ʻo e hūhū ʻa e fonua, ʻa e tama ʻo Tupou Ono, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Taʻahine Kuini, ʻa e tamasiʻi kalauni, ka ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Mau fakaʻaloʻaloʻa, Laumālie Sea ʻo Meʻa. Fakafetaʻi ʻa e mau femātaaki mo e ngaahi fofonga. Pea neongo ʻoku takanaki, kuo nau tākoto ʻi taʻengata. Ka ko kimautolu eni, ʻoku mau fakatahataha mai ke tala ʻa e lahi mo e māʻoniʻoni mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Kau ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tupou Ono. Kau mo Kuini Halavalu Mataʻaho, ko e Kuini Fehuhu ʻa e lotu pea mo e fonua. Kuini Nanasipauʻu, Kuini ʻo e Tonga. Kau ki he Fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakatapu atu Pilinisi Tuʻi, kau ai e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia, kau ai e kau Minisitā ʻo e Kapineti, kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli. ʻOku ke loto, Mafihamea, Mafikeleka, ko e fale matāpule. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻAhio, mo e kau kalāsipi lahi, kau fakafofonga kakato ʻo e Konifelenisi 13, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kotoa pē mo e ngaahi kaumeʻa ʻo e Siasi, ʻoku mou meʻa mai ki he ʻaho kotoa. Tapu ki he Sea ʻo e Poate Pule, Poate Faleʻi ʻa e Kolisi Tupou, Lord Taʻivaʻau Monuka, kae ʻumaʻā e Poate, Palesiteni mo e Sekelitali, mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e kautaha tutuku, Kōmiti Pule mo e Kōmiti Ngāue, kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e ngaahi kautaha tutuku ʻa e Kolisi Tupou, fakavahefonua, fakavāhenga, ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika mo Hauaiʻi, ʻumaʻā Haʻapai, ʻEua mo e Niua, kae ʻumaʻā e ngaahi kautaha tutuku fakavāhenga ʻi Tongatapu ni. Tapu ki he Puleako Mālōlō mo e kau Puleako Mālōlō, ʻo fai e fakatapu mai ki he Sione Siupeli ʻItālia mo Hēleni, ʻoku kakato e taʻu 90. Kae ʻumaʻā e kau tiuta lahi mālōlō, kau faiako mālōlō, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau ngāue naʻe ngāueʻi ʻe he kolisi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakatapu ki he kau ako, kau ako tutuku, ngaahi toʻu ako ʻa e haʻa kakato, mo e kau taʻeʻiloa, mo e ngaahi taʻu takitaha ʻo e taʻu ko eni 150. ʻOku tau fakaʻapaʻapa kakato kiate kinautolu kuo pekia, mo kinautolu ʻoku ʻikai lava mai, mo kimoutolu kotoa pē kuo lava mai ki he fakataha ni. Fai e fakatapu ki he Taʻahine Pātaloni ʻo e kautaha tutuku, ngaahi mātuʻa ʻo e kautaha fānau, mo e ako lolotonga. Tapu ki he Puleako, ʻAlifileti ʻAtiola, kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Tapu ki he Palesiteni Ako mo e Potungāue Ako ʻa e Siasi. Tapu ki he kau hiva, kae ʻumaʻā e kau lea, mo e kau fakalāngilangi mo ia kuo fakaafe ki he fatongia ʻo e efiafi ni. Talangata ʻe au ʻo fai atu, ka ʻoku ʻikai makupusi e fakatapu ni mo e fakaʻapaʻapa ni ha tuʻunga ʻi he fonua, pea mo e lotu, pea mo e ako. ʻOku ou kole ke kāpui muʻa e fakatapu ni ʻi he tala mo e kāpui ko ia, kae ʻatā ke fai e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻI hoʻo fatongia ʻi he Konifelenisi 13, ʻoku ou fiefia mo mātuʻaki māfana ʻaupito ke talitali lelei kotoa pē, kotoa pē kimoutolu ʻoku meʻa mai he efiafi ni. Talitali makehe ʻa e Taʻahine Kuini Fehuhu, ʻa e pātaloni ia ʻo e ngaahi kautaha mātuʻa, kau fānau, kau faiako, mo e ako lolotonga ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻA ia ʻoku fai e lotu fonua mo e siasi, ʻi hoʻo akosia ʻi he 20 taʻu. Pea ʻoku kei fiefia pē ʻa e siasi mo e Kolisi ko Tupou ke hūfia e hala ʻo e fononga ʻi he 21, fakalakalaka ai pē ʻa e ngaahi taʻu mo foaki muʻa ʻe he ʻOtua ke fai tāpuekina ʻa e ʻAfiona. Pea ʻi he fiefia, ko ena naʻe kau, ʻoku ʻi ai ko e ʻOnalai Pilinisi, ko e Fakataʻanga ni. Tonu e fakamaʻunga, fakamaʻunga tonu e fatongia ni. Naʻa mau meʻa lava pē ko e fakafofonga ko hai ʻe tongi e fale ʻo Tupou maʻu mo e ofi. ʻE taku fatongia ai ʻa e siasi na ko e Kolisi ko Tupou. ʻE mau fiefia, loto māfana, talitali ʻa e ʻAfiona ke fakataʻanga ni ko e talamonū ai pē. Fakatauʻolunga ko e fai ke haʻu ʻo Tonga, monūʻia ʻa e fakaʻofoʻofa fatongia ʻi he fale ʻo Tupou, ʻa e mahuʻinga ʻo e fonua, pea mo e lotu. Ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo fakatapua, kuo fakapapau ʻe he konifelenisi ʻa e siasi ʻi he 23. ʻEiki Palesiteni mo e kau talāsiti, ʻe talitali lelei kotoa pē, kotoa pē, kimoutolu lava mai ki Toloa. Pea ngaahi faingamālie ia ʻo e feʻiloaki mo e feohi, ʻa ia ko e lotu lelei kuo fai ʻe he faifekau. Ko e fatongia ko eni ke feʻiloaki ʻi he kamata ʻo e fakatahaʻanga ʻo e konifelenisi ʻa e lotu mo e kātoanga ʻa e Kolisi ko Tupou. Talitali lelei kimoutolu lava mai ki Toloa. Talitali lelei kimoutolu meʻa mai mei he ngaahi loto fale, ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e ngaahi vahefonua pea mo e tuʻapuleʻanga. Ko e leʻo eni ʻo e siasi mo e Kolisi ko Tupou, mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki he fatongia ni. Ngaahi taʻu siʻi kuo hili ange, naʻe fai e tuʻutuʻuni ke kātoa ai e taʻu 150. Ko e ngaahi taʻu ko ia mo e fononga naʻe fai mai he ngaahi taʻu kuo hili, naʻe ui pē ko e hala fononga ki he 150. ʻI he ngaahi fatongia ʻo e taʻu kotoa pē, ko e feituʻu kotoa pē, pea naʻa tau fononga mai. ʻI he ʻaho lahi ʻuha, ʻaho lahi laʻā, ʻaho lahi fiefia. Kae fai pē ʻa e fononga, fai pē ʻa e fononga. Ko e ʻaho ni, kuo tūʻuta e fononga, hala fononga, 150. ʻE kamata ai pē ʻi he ʻaho ni mo e fili, ʻetau kātoanga ʻo e 150. Ko ia ʻoku ou talitali kimoutolu mo e ʻamanaki ke tau fai ʻa e kātoanga ʻa e lotu ʻoku tau hiki ai. Kae ʻumaʻā foki ʻa e aʻu ʻa e fononga ʻo e 150, ʻe fana fai ʻetau fatongia. Ko e kātoanga eni ʻoku ou pehē pea mo lea, ʻoku fakatou mafi. ʻOku ʻi ai e mafi ʻa e konifelenisi pea mo e siasi ki he loto fale ʻo e Uēsiliana pea mo e kakai ʻo e lotu. Mahino ia. ʻOku ʻi ai pē mo e mafi ʻo e Kolisi ko Tupou. 150 taʻu ʻene fakahoko fatongia. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻatā pē ko e taʻu 150 ke lau eni e ngaahi mafi, mafi ʻo e fonua, pea mo e mafi ʻo e ako. Ko e kātoanga ia ʻoku tau fai he ʻaho ni, ko e fonua, ko e kātoanga ʻa e fakatou mafi ʻa e lotu mo e siasi, mo e mafi he ako ʻoku fai ʻe he Kolisi ko Tupou. Ko ʻetau meʻa feʻiloaki ʻi he efiafi ni, ai heʻetau ngāue. Kiʻi kole pē ʻe taha pe ua. Ngaahi ʻaho ka hoko mai, ke tau talanoa ki he mafi ʻo e siasi mo e lotu mo e konifelenisi. Ke tau toe talanoa ki he mafi ʻo e Kolisi Tupou pea mo e ako. ʻOua naʻa lōmia ai. ʻOku ʻi ai e mafi ia ʻo e ngaahi mafi. Ko e ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻoku fakaongoongo ki ai ʻa e mafi ʻo e siasi, pea mo e mafi ʻo e ako mo e Kolisi Tupou. Ke ʻoua muʻa naʻa lākai heʻeta fiefia, pea mo ʻeta kātoanga, ke taʻefakatokangaʻi ai ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻA ia ʻoku vilio ki he meʻa kotoa pē ʻa e siasi, pea mo e Kolisi Tupou. ʻI he koeʻuhi ke ʻaho ni, ke tau fai pē he ngataʻanga ʻetau fai fatongia ʻi he siasi. Ko e kātoanga ʻa e kolisi ʻoku vahevahe ʻi he konga lahi ʻe tolu. Fakatefito pē kaveinga ngāue ʻa e siasi ki he moʻui lōtolu. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho tokanga ki he moʻui fakalaumālie. ʻE toe hoko mai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu mo e sino. ʻE tau toki fakaʻosi e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu pea mo e ʻatamai mo e ako. Fakamaopoopo ʻetau kātoanga, ko e fatongia ʻo e konifelenisi ki he moʻui lōtolu. Pea ko e ʻaho ni te tau tokanga ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ngāue fakalaumālie ʻoku tuku ʻe he konifelenisi pea mo e siasi mo kitautolu. Fakaʻosi. Ko e kātoanga eni ʻa e Kolisi Tupou. ʻOku ʻikai ko e kātoanga eni ʻa Nafualu, pe ko Maamaloa, pe ko Toloa. Ko e kātoanga eni ʻa e Kolisi Tupou. Naʻe kamata mei Maamaloa, Nafualu, pea mo Toloa. ʻOku ʻi ai pē ke ʻoua naʻa lōmia ʻa e ngaahi fata mo e ngaahi fua vaka mahuʻinga ʻo ʻetau taʻu fatongia. Ka ko e kātoanga eni ʻa e siasi mo e ʻOtua, kae ʻumaʻā e Kolisi Tupou. Ko ʻetau polokalama ʻoku ʻi he ʻolunga pē ki he meʻangāue ko eni ʻoku tokoni atu ki ai, ʻoku kole ke tau muimui maʻu ki ai. Ki he ngaahi kau hiva, tau fiefia ʻo ke tau lea lelei ke fakaʻiloʻi ʻa e fatongia ʻo e fefine. Ke ʻi he ako ni, kole ki he ako lolotonga, pea mo e kau hiva mei Kolisi Tuku Aotearoa, ke na fai muʻa hiva, ke fakaafeʻi ʻaki ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tuku, Pilinisi Tupoutoʻaʻulu Kalala, ke fai ha meʻa maʻa kitautolu, hili ʻa e hiva ko ia. Pea ko ia ʻe fai hiva, mo e ngaahi lea, fakahoko atu ʻa e polokalama. ʻOku fakatapu atu ki he māmani, ʻa e ngāue mo e fatongia, tau ngāue ʻa e fefine, ko e tau fefine. Mālō ʻaupito, ko e kau hiva, ʻo ka lea polokalama. Tapu, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Tama Tuʻi, Vaughan. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini Fehuʻi. Fakatapu ki he Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu kia Nōpele Nuku, mo e kau nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Fakatapu ki he Palēmia, kau minisitā. Fakatapu ki he Mongi Lotu, Maha Matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Maha Takilotu. Fakatapu ki he Houʻeiki Kosititūti kotoa pē. Ko e fakatapu makehe ki he Pilinisi Tongi, pea mo e Kosititūti Kolisi Tonga. Mo e ngaahi kosititūti kehe pē, mo e meʻa ni. Tau hūfanga atu he ngaahi fakatapu. Fakaʻuliʻuli, ʻosi fakahoko atu ʻe Sea. Pea tā ke u fakamonū ʻo. ʻOku ou fuofua tuku ha fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ki heʻene finangalo ke tau ʻi he fiefia ʻo e kātoanga fakamanatu 150, pea mo e konifelenisi. Ke monūʻia homou ʻaho, ke hoko e taʻu 150 ʻo e Kolisi Tukupou. He neongo homou taʻu, ʻoku mou fofonga talavou pē maʻa e taʻu 150. He ko e ʻuhinga, naʻa ku pehē pē ko e motuʻa taha pē ko e taʻu 130 tupu, 140 tupu. ʻOku mou kei talavou pē. Fakafetaʻi hoʻomou meʻa mai, ʻoku ʻikai ngata pē ki he konifelenisi, pea mo e taʻu 150. Ka ke toe fakafoʻou ʻa e laumālie, mo e anga fakatokoua, mo e tau kau Kolisi Tukupou. Ka ʻofa ange pē, ʻikai ngata pē hota toa. ʻI he taʻu 1866, ʻo hangē pē ʻoku kei manatuʻi pē he Houʻeiki Kolisi Muʻa, ne hoko e tau fakatahatahaʻi hotau fonua. Tau liliu ki he lotu, ʻe feʻauhi e ngaahi fonua, puleʻanga mālohi, ʻe nau maʻu ʻa māmani. Pea faʻunga e ngaahi fonua kehekehe, ʻoku tau ʻiloʻi he ʻaho ni. Mahalo pē, ʻe taau pē mo e kolisi ni, ke kamata ʻene moʻui mei ai. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku toe fiemaʻu ange ʻa e niʻihi ʻoku taukei he moʻui lōtolu, angaʻofa, pea ne lava fakafofongaʻi ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he toʻu tangata, pe ko e toʻu ako kotoa pē. Mei he kuohili ki he kahaʻu. Fakafetaʻi, ʻoku mou fakafiemālie maʻu pē ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ia. ʻOku mālie ia maʻu pē, ʻi he mālohi ʻa e mafola hoʻomou ʻulungaanga ko ia. ʻI heʻeku sio ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo e Kolisi Tutuku. ʻOku nau hoko atu e laumālie faka-Kalisitiane mo e nima ngāue lelei ʻa ʻenau tamai, e kui Kolisi Tutuku. Mālie. Pea ʻoku ou fie fakafetaʻi foki ʻa e ngāue ʻa e Kolisi Tutuku. Fakatatau e kolisi he ngaahi taʻu kuo ʻosi, pea mo e ʻaho ni, ngāue fakaʻofoʻofa, pea fakaʻofoʻofa foki hono langa. Fakafetaʻi, ʻoku liliu e meʻa lahi, ka ʻoku tatau pē ʻa e loto, laumālie, mo e teu tangata ʻa e kolisi. Ki he kahaʻu, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku mou loto lahi pē ʻi hono fili ha tokotaha tausiʻi ko e palesiteni ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻoku tuku atu. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē, ʻe hokohoko atu pē hoʻomou ngaahi ngāue lelei, neongo ʻene pehē. Mo e taumuʻa ke feʻao e ngaahi fiemaʻu ʻa e konifelenisi ʻo e Kolisi Lolotonga. ʻOku ou fie ʻoatu e talitali loto fiefia kimoutolu ʻo mou foki mai ki homou ʻapi, pehē ki homou ngaahi fāmili, mo e hako tupuʻa ʻo e Kolisi Tutuku. Ka ke u fakamālō, hangē ko e meʻa ʻa e Palesiteni, ʻi he Palasi. Mālō hoʻomou moʻua ki he lotu. Ka ke mou maʻu ha kātoanga fiefia, mou mohu ki he siʻa. Fakapapau, mo e fakahā. fakataukakai, ʻo ne aofaki, ʻatā ke fakahoko fiefia ʻaki ʻa e kiʻi fatongia ko eni ʻoku fakafofongaʻi maʻa e Tokoni Palesiteni Ako, Faifekau Peta Tēvita. Faifekau, Taʻemaʻa, kae kinautolu ʻemau kaungāngāue ʻi he Potungāue Ako, ki he ʻapiako ʻe 57 ʻa e Siasi. Ko e toko 514 ʻa e kaungāngāue. Ko e toko 6154 ko e kau ako kae ʻumaʻā e fānau ako, pea mo e ako tokamuʻa. Ka kuo maʻu e faingamālie ko eni ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, ʻa maʻa e konifelenisi, ke fakamālō lahi atu ʻi he tokoni fakapaʻanga pea mo hono fua ʻo e kavenga ʻi heʻetau Potungāue Ako, ʻa ia ko hono fakamāʻopoʻopo ʻi he taʻu fakakonifelenisi 2014/15, ʻo feʻunga ia pea mo e paʻanga Tonga ʻe 6 miliona. Mau fiefia he fai e fatongia, ka ʻoku tuku e konifelenisi ʻo tatau ai pē ʻemau tōnounou, ʻa ʻemau fakafōtunga ʻa hono feingaʻi ke lato ʻa e fai e fatongia fakapaʻanga, ka kei foaki pē, kei kātaki pē ʻa e fakamoʻua ʻe he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka ʻoku pehē fiefia lahi ke kau fakataha atu ʻi he houngaʻia pea mo e fakamālō lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ako ʻi Tonga pea mo e Pasifiki. Pe naʻe anga fēfē ʻa e muʻa mai ʻa e ako ki he ngaahi ʻotu motu iiki ʻo e Pasifiki, pe naʻe anga fēfē ʻa ʻene tomuʻa fakahoko ʻi he Kolisi ko Tupou ʻa e ako kolisi, pe ko e fakaloloto ange ʻo e ako ke māmangia lelei ʻa e tangata kakato. Naʻe ngalo pē ʻa Sihova, fakahoko mai ʻe he Kolisi ko Tupou ʻa e ʻoku tauhi ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e mataʻikoloa. Taau pē ke kau fakataha ʻi he ʻaho ni hangē ko e meʻa kuo fai ʻe he Sea. Ko e kātoanga ʻa e Kolisi ko Tupou, ka kātoanga ia ʻe he Siasi, ka mo e ngaahi ʻapiako. Mau fiefia ke fakafetaʻi, tuku kolōlia ki he ʻOtua. Ha faʻahinga founga pē ʻo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e meʻaʻofa fungani ko eni ʻa e ʻOtua. Kapau te tau fakatokangaʻi pē hisitōlia, naʻe ʻikai ke ngata pē ia ʻi he ʻuluaki mai ki Tonga ni ʻa e ako kolisi pea mo e lotu faka-Kalisitiane ʻi he Kolisi ko Tupou, ka ko e ʻuluaki ia ʻa e maʻu maama ʻa e kakai ʻo e Pasifiki ʻi he ngaahi motu iiki, kehe pē ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila, ʻi he ako ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ako kolisi, pe ko e faʻahinga ako ke fakapapauʻi ange ʻa e moʻoni ʻo e ʻilo. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga lahi ke tau fakakaukau ki he kamataʻanga mo e anga e tūkunga ʻo e ako. Hake mai pē lotu faka-Kalisitiane, hake mai ai pea mo e ako. ʻOku tau kātoanga fiefia ʻi Tonga ni he ʻaho ni. Ka ʻi heʻeku lave, ʻoku ou tui, fiefia ʻa e tapa kotoa pē ʻi Tonga. ʻUluaki fuofua tūʻuta ʻa e lotu faka-Kalisitiane, ʻomi ai ʻe he ʻOtua e tāpuaki ko ē ke ʻoua ʻe fai ako hangē ko e ngaahi sivilaise lahi ʻi māmani. Ne ʻosi sivilaise ia. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai e tui faka-Kalisitiane. Pea tōnounou pē ʻa e fai ako kae ʻoua ko ia ʻa e ako ʻa e lotu faka-Kalisitiane ʻi he Uēsite. Pea toki lava ai Ke fai ʻa e ako fakamoʻoni he faʻahinga founga, ʻoku ou tui ʻoku meʻa pē ʻe houʻeiki, kae ʻumaʻā ako. ʻA e ako ʻoku tau pehē, ko e ako puleʻi ʻe he mafai ʻo e saienisi ke fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. Ko e kamataʻanga ia ʻo e ako kolisi ʻa ē ko ē, kuo tāpuakiʻi ai kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hotau kiʻi motu ni. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻi he ngaahi ʻotu motu kotoa pē ʻo e Pasifiki, pea tau tuku kolōlia, taau pē mo tautolu ke tau fakafetaʻi. ʻO hangē pē ko ia, kuo mau toutou fanongo ʻi he ngaahi manatu melie ʻa moutolu, ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻa Kolisi ko Tupou. Fakafiefia, ko e taha kotoa pē ʻi Tonga ni ʻoku ʻi ai pē ʻene pikiʻi ki ha taha naʻe fakakoloaʻi ʻene moʻui ʻe he kāinga, pe ko e taha tonu ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko ia pehē ʻa e fiefia lahi ʻa e Potungāue Ako ke kau atu ʻi he kātoanga fakafiefia, pea mo e kamataʻanga ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi ʻi he taʻu ko eni. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga lahi ke tau fakakaukauʻi ʻa e ngaahi hala fononga ne fou mai ʻa e ako ʻi Tonga ni, ʻo kamata pē mei he hake mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, pea tūʻuta mai pea mo e ako, ke ne hanga ʻo pulupulu mo tokoniʻi e ako ke ʻaonga, tokoniʻi ʻa e ako ke langa fonua, tokoniʻi e ako ka hili ʻa e maama ko eni ʻoku aʻusia ʻe he Tonga ʻa e moʻui ʻo taimi. Sea, ʻoku ou māfana ke fakafeʻiloaki ki he fakahoko ʻoku ʻi ai e mafi ʻe ua. Ka ʻoku ʻi ai e mafi ʻoku mahuʻinga ange, ko Sihova ia. Kapau ʻe ʻikai ke tonu ʻetau fakafuofua ʻi he ongo mafi ko eni ʻe ua, ko e siasi pea mo e ako, pea tā ʻe moʻoni ʻaupito ʻa e lau ʻa Selemaia, vahe 17, veesi hono 7, ʻoku pehē ai: Malaʻia ka ko ha tangata ʻoku tuʻunga kakano hono ivi, ka kuo hiki ʻene falala ko e meʻa ʻa Sihova. Veesi 10 ʻoku pehē ai: Monūʻia ka ko e tangata ko Sihova ʻoku fai ki ai ʻene falala, ka ko Sihova ʻa hono paleʻua. Ua pē faʻahinga kakai, fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Ko e kakai ʻoku monūʻia, hangē ko e lau ʻa e palōfita ko eni, pea mo e kakai ʻoku malaʻia. ʻOku ou tui lahi, fakatatau pē ki he hala fononga ʻo e ʻuluaki tukuʻau ʻo e ako ʻi he Kolisi ko Tupou, pea kuo tau aʻu mai eni ki he 150. Naʻe ʻuhinga pē ʻa hono tali ʻe he ʻuluaki fā, Siasi Tupou ʻUluaki, ʻa e lotu pea mo e ako ke monūʻia ʻa e Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻoku hū pehē pē ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe he Siasi ki heʻetau Potungāue Ako, ʻo tala kiate kimautolu ko e hala fononga ē. Tau ʻi ai, kuo pau ke ʻikai ke ngata pē ʻi he ako ʻoku tau ui ʻi he fakamāmani lahi ko e ako fakaʻatamai pē. Ka pau ke akoʻi ʻa e moʻui kakato ʻi heʻetau ngaahi ako, kae lava ke aʻusia e taumuʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa hono tomuʻa ʻomi ʻe he ʻOtua ke ʻinasi ʻa Tonga ʻi heʻetau ako. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai puli ʻa e tōnounou ʻa e fai ngāue ʻa e Potungāue Ako ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fiefia ke pehē hala fononga ʻoku mahino, hala fononga ʻoku pau. Talaloto ia ʻa e Tuʻi ʻi he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai, ke hoko ko e Kalisitiane fakaʻilonga. ʻA ʻene tukuange ʻa e tui ki he ngaahi ʻotua kehekehe pē naʻe tauhi ki ai e kakai Tonga talu mei muʻa. Ko e folofola ʻEne ʻAfio, fakafetaʻi Sihova, fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻomi ʻa e lotu moʻoni ki homau fonua, ke māmangia hoku kakai. Pea ʻoku ou kole ha kelesi ʻoku lahi he kuo u tukupā ke u tuʻu ange pea ke u feinga ke hokohoko atu ʻa e ngāue ki he tui totonu ke lava ke moʻui ʻa hoku kakai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e niʻihi naʻe ʻeke mai ʻe he tokotaha kiate au, ko e hā hoʻo tefitoʻi ngāue Meleane? ʻOku ke ako, ʻoku ke lotu, ʻai pē ha meʻa tapu pau. Ko e talaange ki ai, ʻoku ʻikai ke lava ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ako pea mo e lotu. He ko e lotu, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo fakamaama ʻa e tangata mo e fefine kakato, kae lava ke monūʻia, ʻo hangē ko e fakahinohino ko ē ʻa Selemaia, Maia Tafi. Koeʻuhi kae ʻoua ʻe malaʻia ʻa e toʻu tangata. ʻIkai ke ngata pē ʻi he fanga fakatapu, nounou, pupusi, ʻa e anga vakai. ʻIkai ke ngata ai, ko e ua ʻo e moʻui ʻoku ʻikai ke māmangia. Ko e taha e ngaahi palopalema ʻoku ou ʻilo ki he konga hono tolu ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafaʻi. Ko e hake mai ko ē ʻa e ako ʻi he ʻaho ni, feinga ʻa e ako ke fakafaikehekeheʻi, ke kei poto pē tangata mo e fefine ʻi lotau taʻeloto. Palopalema ia ʻo e ako ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lave, ʻosi tonu pē hono ʻomi ʻo e ako ʻi Tonga ni ʻi he kamataʻanga. Ko Sihova ia, ko e māfia ʻo e ako ʻi he fonua, naʻe meʻa ki ai ʻa ʻAisea. Kapau te tau takitaha tuʻu hake ʻo fai pē fakakaukau fakatatau ki hono kuonga mo e maama ʻoku tau ʻilo tāutaha, kae tuku ange ʻa e ʻapasia ʻOtua mo e falala kia Sihova. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he fonua? Ko ʻetau fakaʻamu ke ʻoua te tau hela hono fakamatalaʻi, ka tau foki pē ki he kamataʻanga ʻo e ako pea mo e lotu ʻi he fonua ni. Ko e tāpuaki ia ki he kau tau lotu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi Kalisitiane ʻi he fonua ni. ʻOsi ʻomi pē fakahinohino, ko e meʻa ē, he ʻikai ke lava ia ke ke ako fakatamai, ke lava e ngaahi CV, ke ʻi ai mo e ngaahi ngāue, tāpuaki ʻa e fāmili, kae ʻosi ko ia, ke ikuʻanga, mole e laumālie tokotaha ko ia, pea mole mo e laumālie kinautolu ʻe tokangaʻi. Ka ko e meʻa ʻe hoko ki he fonua, ʻe holo. ʻE holo e fonua, ko e lau ʻa ʻAisea. ʻI he ngaahi kuonga ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau langa e fonua. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻiate kinautolu e Laumālie ʻo Sihova. Pea ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau holoki kinautolu e fonua. Ko kinautolu ia ʻoku fai fakaetangata pē ʻenau ngāue. ʻIkai haʻanau tokanga ʻe taha. Ko e hā, ko e hā ʻa e finangalo ʻo ia ko e mafu ʻo e ako pea mo e ʻilo. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai. Ko e kamata e ako, ʻomi pea mo hono fakahinohino, ʻomi ʻo mahino kiate kitautolu. ʻOku tau hanga atu he taimi ni ko e hā ʻa e meʻa ko ē he lolotonga Tonga ni ʻoku hoko. Hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, ʻosi hoko ʻa e ako fakaʻatamai ʻi māmani ko e holoki fonua. ʻI he hake mai ko ē ʻa e ako pea mo e lotu ʻo tali ʻe Tupou ʻUluaki, naʻe muimui mai leva ʻa e faʻu e ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi lao. He ʻoku ʻi ai e meʻa finangalo e ʻOtua ke fai ʻe kinautolu ʻoku monūʻia. Pea ke fakahinohino mai, kapau ʻe ʻikai ke fai ki ai, ʻe malaʻia, ʻe holoki e fonua, ʻe tuʻutāmaki. Pea faʻu e ngaahi lao ʻo fakatatau ki he folofola. Ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻaho ni pau ke tau vakavakai, ʻa tautolu ko ē ʻi he ako. Tau vakavakai ke tau kamata ke tau hikihiki kau ʻaho. Kamata ke mole ʻiate kitautolu ʻa e tauhi ki he folofola mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻa ē ko ē te ne fakatuʻumālie ʻa e ako. Ko e tuʻu ki he kahaʻu, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie e Kolisi ko Tupou. ʻA kinautolu ʻoku nau taukei ʻi hono hisitōlia, ka Ka ko kinautolu ʻoku nau fononga mai ʻi he ngaahi taʻu fakakoloa. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku pipiki pē ki he lao ʻa e ʻOtua. He ko ia ʻe fai ai e monū. ʻE ʻaho ni ʻoku fehuʻia. Fehuʻia ʻaupito ʻi he ako. Tau mai ni, haʻu pē ʻo ako. Tuku pē ʻo lotu, meʻa pē ako ko e tuitui. Kamata ke ʻiloa ʻa e tōnounou ko ia. Ko e fakaʻamu ange ʻi Tonga, ko e ʻosi ko Tupou, ko e mani ngaahi ʻapiako ʻa e siasi. ʻOua naʻa faifai ange ʻo tau hiki mei he makatuʻunga naʻe tomuʻa fakatoka ʻe Sīsū Kalaisi. Neongo pē tōnounou, ka mau tui, kapau ʻe tau pē ia ʻe ngaahi ʻapiako, ʻe hoko, ʻe kei hoko ʻe ngaahi ʻapiako siasi ko e ngaahi halanga tāpuaki mo monūʻia. ʻUhinga ia naʻe ʻomi ai ʻetau moto, ʻOtua mo Tonga, moto ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e mohu ngāue ʻa e loto. Ko e fakamatalaʻi ko ē ʻo e nāunau ʻo e tangata mo e fefine ʻoku fai ʻaki e loto, ʻo pehē ʻe he kakai tokolahi ʻi māmani ko hono ʻatamai pē. Fakafetaʻi kia Toketā Molitoni, naʻa ne hanga ʻo liliu fakatonga ʻa e fakakaukau ko ē ʻo e ʻatamai ki he loto. Fakaʻosi ki he meʻa ko eni. ʻI ai e tokotaha naʻa nau ʻeke ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fai ai, naʻe ʻikai te ke fatongia hala e meʻa naʻa ke fai. Talamai ki he tokotaha ko eni. Ka fatongia pē au hala, ʻoku ou ʻilo pē au ko e tuʻunga mo e lao. Ka naʻa ku loto pē au. Naʻe ʻikai ke u loto au ke fai ki tuʻu. ʻOku ou tui pē, ko e Tonga moʻunga ki he loto. Mahuʻinga ʻa e tūkunga loto, ke fakaongoongo kia Sihova, ʻa e Laumālie, ʻa e monūʻia, ʻa e kau ako, ʻa e maʻa, ʻa e fonua. Tau fai pē. Ko e motuʻa ko Sione ʻAlo Fakahua mei ʻAositelēlia. Pea neongo ʻo Pōtuʻi, ʻoku ʻatā ke u fakahoko atu, Sea, ʻi he fakatahaʻeiki ni, ʻa e ʻofa mo e talamonū mei he Uniting Church in Australia. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e Tonga National Conference ʻi ʻAositelēlia, ʻa e kakai Tonga. ʻA e talamonū, ko e tuʻa ʻofa ʻEiki ki he conference ʻEiki, kae ʻumaʻā e kātoanga Malali, ko e 150 taʻu ʻo e Kolisi ko Tupou. Fakaʻatā muʻa, ʻo fai e fakahohaʻa, ko e koloaʻia. ʻI he māhina ko Mē, ʻo e 1844, ʻi Washington DC, ʻi ʻAmelika. Naʻe toho ai ki tahi, pe fakatūʻuta, pe hokoki, pe kātoangaʻi, ʻa e fuofua mākoni fakatelekelafi ʻuhila, electric telegraph. Naʻe fakatūʻuta pea hokoki ʻi he 1844. Toki fakatuʻu e Kolisi ko Tupou he 1866. Pea ko e kātoanga ko ia, ko e meʻa naʻe fakamafola ʻaki mei he mākoni ʻuhila ko eni, ko e lea naʻe pehē, vakai, ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Vakai, e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻIlo e konga folofola ko eni ʻi he tohi Nōmipa, vahe 23 veesi 23. Pea ʻoku pehē ʻa ʻene tuʻu kakato ʻi he Tohi Tapu ʻa Tonga. He ʻoku ʻikai ʻia Sēkope ha faʻitoka fisi, pea ʻoku ʻikai ha fakaʻāpea ʻi ʻIsileli. Ka ʻoku toki tala kia Sēkope hono houa, ʻio, ki ʻIsileli. Ka ko e meʻa ʻoku tala kia Sēkope mo ʻIsileli, vakai, e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. There is no sorcery against Jacob, no divination against Israel. It will now be said of Jacob and of Israel, "See what God has done." Sea, ʻoku ou tui pē ko e lea kātoa nai ʻoku maulele mai mo ia. Ko e ʻomi pē ke kaungā mamata, ke kaungā ʻafio ʻa houʻeiki, ʻa e sea na, mataʻia ʻa e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Mataʻia ʻa e ngāue ʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻA e ngāue ko ia ʻoku kei tuʻu holo ʻaki. ʻA eni ʻoku fotu Kolisi ʻEiki ko Tupou. ʻOku ngali kehe ʻa hono hanga ʻe he tangata ko eni ko Samuel Morse ʻo fai ʻene fakamafola. ʻA ia ko hono kamata ia naʻe ngāueʻaki ʻi Tonga ni ʻa e faʻahinga lauʻā ko ia, mahalo pē ʻoku kei fai ʻi he falemahaki ni. ʻA ia naʻe ʻiloa ko e Morse code. ʻO fai ʻaki ʻa e tala ʻo e mākoni ki tuʻapuleʻanga. Ka ko ʻene kaveinga, ka mo ʻene potu tohi, vakai ki he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Naʻe kehe kiate au ʻa e maʻu tokoni ʻa Morse mei he tohi Nōmipa. ʻOku ʻi ai e tefitoʻi tohi Nōmipa, ko hono toe lau, ko hono toe fakapapauʻi ʻi ʻIsileli ʻa e tokolahi ʻo e kakai. Pea mahalo pē naʻe fou mai ʻa Morse ʻo ne ʻilo ʻa e ngāue naʻa nau tōʻonga ai ʻi he ngaahi kuonga mo e ngaahi taʻu ʻi hono feingaʻi ʻo e ngāue fakamākoni. Ka ko e meʻa naʻa nau ikuna, ko e meʻa naʻa nau aʻu ki ai ke fakatūʻuta ʻa e mākoni, ʻe tala ʻe Morse, vakai ki he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Pea ko e talanoa ʻalu ki he tuʻi Moape ko Pelaki, pea mo e palōfita ko Pelami. Manatu naʻe fononga ʻIsileli he toafa ko e taʻu ʻe 40 pea meimei taʻu ʻe 40. ʻOku taku ʻe he kau fakatotolo ʻo e ʻaho ni, ko e fononga ni naʻe mei fai pē ha ngaahi māhina. Koeʻuhi ko e vahaʻa fonua ʻo e fonongaʻanga mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. Taʻu ʻe 40. Ka naʻe ʻikai ko ha fononga faingofua. Fononga faingataʻa. Tautefito ki he fakakinekina ʻa e ngaahi fonua naʻe hū ai ʻa ʻIsileli ʻo lauloto ʻaki ʻi honau ngaahi fonua. Naʻe ʻi ai e pāpani, naʻe ʻi ai e faingataʻa, naʻe ʻi ai e lauloto ʻaki, naʻe ʻi ai e maumau. Ka naʻe ʻikai ke kātaki e ngaahi fonua ke hala ange fuʻu kakai lau mano lau kilu miliona ko eni ʻi honau fonua. ʻE aʻu mai ki Moape, ʻo finangalo e tuʻi, ʻoku ʻikai ke loto ke hū mai ʻa ʻIsileli ʻi hono fonua. Ko e palōfita ko eni ko Pelami, naʻe ʻikai ko e palōfita ʻIsileli, ka ʻoku tala ʻe he Tohi Tapu ko e palōfita. Ka naʻe mafai ʻaupito ʻaupito ʻa Pelami ʻi hono fatongia. He naʻa ne lava ke ne talatukiʻi, pea naʻa ne lava ke ne fakamonūʻiaʻi ha faʻahinga meʻa. Ka finangalo e tuʻi ʻa Pelaki, ke kole kia Pelami ke haʻu ʻo tokoni mai. ʻOku ʻikai ke loto ke hū mai ʻIsileli. Pea ʻomi ʻo fai ʻa e feilaulau tuʻo tolu, ʻi he feituʻu kehekehe ʻe tolu, koeʻuhi ke hanga ʻe Pelami ʻo talatukiʻi ʻa ʻIsileli ke ʻoua te nau fou mai Moape. Ka ko e tai ʻo e ngaahi feilaulau ko ia, naʻe mokoi pē ʻOtua ia ki ʻIsileli ke fou. Ke fou. Ko ia, naʻe ʻikai ke ʻaonga e fakalouʻakau. He ʻoku ʻikai ʻia Sēkope ha faikongofisi, pea ʻoku ʻikai ha fakaʻāpea ʻi ʻIsileli. Ka ʻoku toki tala kia Sēkope hono houa, ʻio, ki ʻIsileli. Pea ko e tala, vakai ki he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Ko ia, naʻe houhau e tuʻi, he ʻoku ʻikai ke lava ʻa e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai. ʻIkai ke, ko e potu tohi ia naʻe fai ʻaki ʻa e fakamafola lea ʻo e mākoni telekalafi ki māmani, vakai ki he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Kapau te tau foki ki mui, te tau ʻiloʻi ko e meʻa naʻe lika ki ai ʻa Nginingini ʻo Falanga, ʻa e tama ko Tupou ʻUluaki, ʻo ne fili ʻa e moto ʻo hono fonua, ko e ʻOtua mo Tonga hoku tofiʻa. Pea ne fili mo e lanu ʻo e fuka. Ko e taʻataʻa mamahi ʻi Kalevale. Ko e kolosi. Pekia tonuhia ʻi Kalevale. ʻO ne lanu ʻaki ia ʻa e fuka ʻo e fonua. Pea ne fokotuʻu ako ʻo Toketā Molitoni. Pea fili ʻe Toketā Molitoni ʻa e moto ʻo e kolosi ʻa ē naʻe meʻa ki ai ʻa e Palesiteni Ako. Tonga, moʻunga ki he lotu. Ngalingali kiate au, ʻoku ʻi ai ʻa e fetuʻutaki ʻo e tala fakamākoni naʻe fai ʻi ʻAmelika, ʻoku ʻikai ke ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Ngalingali ko e meʻa pē ia naʻe ʻasi ai ʻa e tama ko Ngingiliofolala, naʻa ne ʻafioʻi ʻa e ngāue ʻofa ʻa e ʻOtua mo hono ivi mo e māfimafi kuo tau toutou fanongo ki ai. ʻE fili mo e moto ʻo e kolosi, ko Tonga, moʻunga ki he lotu. Ko e loto ʻo e tangata, ko e temipale ʻo e ʻOtua. Ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ka ko e loto ʻo e tangata. Pea tonu, pea mapangapangamālie, pea tūʻuta ai ʻa e fetuʻutaki ʻa Samuela Morse mo ʻene kofu tohi. Tau vakai ki he fatu. ʻOku lele mai ki he Kolisi ko Tupou naʻa ku ʻi heni he taʻu ʻe fitu. Foʻou e meʻa kotoa. Tumu hoku loto ʻi he māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku lele mai ke kau he laveʻi atu ʻa e koloa ʻoku fakakoloa ʻaki ʻe Tupou mo hono fonua, mo ʻene ʻapiako, mo hono kakai. Vakai he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Loto ʻo e tangata ko e moʻunga ia. Tonga, moʻunga ki he loto. Loto mo e ʻatamai ko e puleʻanga ia. Tala ʻe he fatongia, ka ʻi ai ha tuʻutuʻuni ke fai, ʻoku fai he loto ʻo e tangata. Ko ia, ʻe kātoanga ko e tau mānga, ʻa e ngāue tūʻuta ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Naʻa tau nai ko ʻasi. taha ʻi he ʻOtua, ko e Laʻā lahi ʻo māmani, ko hono huelo ʻoku tau laukau moʻui ai. Tapu mo Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Kuini Fehuhu, Kuini Halavaʻu-ʻAtaʻafa. Tapu ki he Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu mo e Sea. ʻAfake fakatapu ni, ka fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻetau lotu feʻiloaki. Tuku ke u hao atu hē ha faingamālie ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e kau fakafofonga mo e kāingalotu Tonga ʻo e vahefonua ʻAmelika. Ko homau fonua foki, ko e vahefonua lahi. Pea neongo pē ʻemau ngali tokosiʻi ʻa e kau fakafofonga ʻoku kau mai, ka ʻoku fōlahi homau mafu. He ko e fonua hau. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he fakalaolao ʻa e fonongaʻanga, ʻa e fakafelongoaki moʻui kitautolu he hoʻatā ni. ʻI he konifelenisi ʻo e taʻu ni mo e kātoangaʻi fakahisitōlia hono fokotuʻu ʻa e ako kolisi ʻi Tonga. ʻOku maʻu ʻi heni mo e kau faifekau, kau fakafofonga, mo e kau kolisi tutuku, Kolisi Tupou, ke kau mai ki he konifelenisi mo e kātoangaʻi ʻo e taʻu 150 ʻo e kolisi. ʻOku mau fakafofongaʻi mai ʻa e ʻofa mei he kāinga Tonga ʻo e ngaahi siasi ʻoku malumalu ʻi he Siasi Uēsiliana, mo e ngaahi siasi ʻoku tau fengāueʻaki. ʻOku ʻofa mai ʻa e kāinga mei he ʻIkale, pea ʻoku nau fakakaukau loto mai ki he kātoangaʻi mahuʻinga ʻoku tau fakaʻilongaʻi fakataha mo e konifelenisi hono 93. Fakamālō lahi atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Tupou, ki hono tali lelei ʻa e kāinga mei he ʻIkale ki he konifelenisi ni ʻo e taʻu ni mo e kātoanga mahuʻinga ʻoku tau fakamanatua. Mālō e teuteu lahi ki he kātoanga mo e konifelenisi. Kuo laveʻi kuo māmālie e meʻa hono kotoa. Naʻa tau lotua fatongia ni, pea ne hangē ka langitāmaki, ka kuo aʻusia ʻa e ʻaho ni. Pea mahino ʻe ʻikai fakafukahi vai, he ko e ʻaho ʻo e kai vai, he ne teuʻi e tapa kotoa ʻo e moʻui. Fakamālō lahi ki he Palesiteni mo e Sea mo e kāinga kotoa ʻi hono lotua mai ʻo mau tūʻuta lelei ai ki he fatongia ne fakamohe mei ʻulu. Kuo mau tūʻuta hao ʻi Tonga ʻEiki, ko e kau mai ʻa e ʻEiki ʻo e taʻu, ʻoku mau fakafetaʻi ai. Mau ʻofa atu ki he kāinga kotoa kuo tau kau fakataha mai mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻIulope, ʻĒsia, mo e ngaahi fonua kaungāʻapi. Pea ʻe ʻikai ngalo foki ʻa e kāinga kotoa mei he funga vai lahi, vai ko Niutōua, vai ko Lelea, vai ko Faʻatoto, vai ko Kahana, mo e vai ko Lataai. ʻOua muʻa te mou fuʻu ia he ʻIkale. He ko e tau fakataha mai ʻe kau ala he puha ʻo e fuakava. Pea naʻa mau teuteu lotu mai mautolu. ʻOku mau fakatauange ʻoku tau maʻu ha kātoanga lelei, fakafoʻou ai ʻetau moʻui faka-Kalisitiane, fakafoʻou ʻevangelio, lotu, mo e ngāue fakasiʻisiʻi ʻi he faingataʻa fakamāmani lahi he liliu e ʻea. Ko ʻemau lotu ia ke tau maʻu ha kātoanga mo ha konifelenisi melino mo lelei, pea ke ʻalomālie hotau loto, ka tau ikuna ai ʻa e ngaahi fatongia ni. Ko ʻetau lotu ia, ke kei takimuʻa ʻa ʻAlioni ʻi he ngāue ʻoku tau hanganaki ki ai. Tuʻa ʻofa atu. Sea, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu, fakatapu ka. Naʻa ke fakaʻatā ke fai, naʻe ʻikai ko e ʻOtua ʻa e tengi, ka ʻi tengi ʻa e. Ka ʻoku ke fakaʻatā ke fai e leso ka maʻa ko ʻopo tau. ʻOku ou kole atu ko ui, ko e meʻa ia Sea. Ka ko ui, ko e fekau mai, ko e fakafofongaʻi ʻa e All Black. ʻAi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi, hangē ko e meʻa ʻa e tamasiʻi ʻAmelika. Ko e ʻuluaki meʻa ke fakafofongaʻi hono fonua. Ka ko e Sea ʻoku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu siʻi tuʻunga mātuʻa. Tokolahi mo e finemātuʻa ʻena mau lele mai. Ka ʻoku ʻikai ke mau ʻai ke nau kalo he meʻa ʻa e kakai tangata. Ua pē, tānaki pea. Fē mau kakai fefine naʻa mau ō mai. ʻIkai ke nau mau kau ʻi he vatu ia. Kau kakai tangata, ʻai meʻa ko ē, ko e meʻa māʻoniʻoni ko e lotu. Ka ko e fakamolemole pē, pea mau tuʻu, pea mau hangē pē meʻa naʻe meʻa ki ai Sea ʻanenai. Ko e kau folau ko ē mei Nuʻusila, mou fakatokangaʻi ko e toko 300 tuʻu. ʻAi kakai tangata. Tuʻu kehe kakai fefine. Ko e kau lotu ko eni. ʻOku ʻikai ko e Uēsiliana kātoa pē. ʻI ai pē mo e fanga kiʻi mokimoki meʻa ʻoku tātānaki mai, ʻomi ē. Ke ʻomi pē ke maʻu ha meʻa lelei, faifai ange pē ha ʻaho ko liu kava e moʻui. Mālō mo e senituli 150 ʻa e Kosiko Tupou. Ke tātānaki mai. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō ʻoku meʻa ko e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila. ʻOku kau ia he Kolisi Tutuku tokolahi taha ʻa e Kosiko Tupou. Kau matāpule lahi, tokolahi taha ʻoku ʻi ai. Ko tautolu lolotonga ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai matāpule lahi ko ē ʻi he senituli totonu, 1966, mo e 1968. Kau tama mai ko ia, ʻa ia ko Sele ia, kau Masaia Mafileʻo mo Mohuʻanga, kau tama ia ʻi he foʻi taʻu senituli. Mou fakatokangaʻi ko e meʻa ʻa mai haʻa Nuʻusila ia, nau ʻalu ʻo fakafofongaʻi ʻa e meʻa naʻa nau fai he senituli ko ē, haʻu he senituli. ʻUhinga pē ʻenau lele mai. ʻO, ke nau ō mai ʻo fai maʻala. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai ʻe Nuʻusila. 1826, ko e hiva tolu tapu ʻi Tonga. 1966, 150 ʻi Tonga. Meʻa naʻa mau fehuʻi Nuʻusila pea mau toki fekalei mai. ʻOku ʻi ai ha liliu, ʻoku ʻi ai ha liliu ʻoku ʻasi. Pe ko e foʻi meʻa pē ko ē naʻe fai ko ē he kau tama ko ē, ʻoku kei fononga mai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Konifelenisi, ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi liliu. Moʻoni pē lau ʻe Saame ʻuluaki. Monūʻia ka ko e tokotaha ko ē, ʻoku ʻikai ke nofo pe ʻalu mo e meʻa ko ē ko e fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate. Ko e veesi ia ʻa Nuʻusila. Neongo ko Nuʻusila extreme. Taimi ko ē ʻoku mau ʻalu fakataha he meʻa, mau ʻalu fiefia tau ki hēvani. Ko e taimi ʻoku mau tau ki hēvani, pea toki ngangana ai ʻa e kau kovi ʻo panga. ʻUhinga pē he taimi ko eni, ʻa e fefine ko eni, ʻa e monūʻia, ʻa e tangata mo e fefine. ʻOku ʻikai ke ʻalu he fakakaukau fakaʻotuamate. Ko e fehuʻi ia 93. Naʻe toki meʻa mai Sea ʻe toki fai e fakamatala, tā ko e ʻuluaki konga eni ʻo e ʻaho ni ia, ko e fakalaumālie. Ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ki ai veesi ko ē ʻa Nuʻusila. Ko e mahino e meʻa ko e fakaʻotuamate. Pea te u sio hake ke te vakai ki he meʻa ko eni, ʻa e moto ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻa e ʻOtua ʻa Tonga Moʻunga ki he lotu. Toe vakai atu ki heʻetau kiʻi meʻa ko ē ʻoku tau tuʻu ai, ʻa e kiʻi ʻunga. ʻOku sio ki he hiva ke ʻalu he fuʻu taʻu ko ē, hoko mo e ngaahi foʻi hingoa ko ē, kau pehē fehuʻi. ʻOku ʻi ai ha liliu? ʻI ai ha liliu mei he 93, mei he 26, ʻo aʻu mai eni he taimi ni. Mahuʻinga ko ē ʻetau fakataha ko eni, ʻetau fakataha eni konifelenisi. Naʻa faifai ange kuo ʻai ke māʻolunga ange meʻa ko Siotupou ia ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku kiʻi fakamanavasiʻi he meʻa ko Fatongia ʻa e fuʻu ngaahi fuʻu teu ia, kuo hangē ʻoku tau hiki tautolu ʻa Sihova māʻolunga kae tuku. ʻO hiki ʻa e meʻa ko eni māʻolunga kae tuku ʻa Sihova ia. ʻAi maʻu pē ʻa Sihova ia ke māʻolunga. Ke fakamahino, ko e ako ē ko e meʻa ʻa Sihova. Ko e kiʻi ʻunga, ko e natula foki e ʻunga tapu mo e puleako mālō. Ka ʻomai mo tamaiki, ko hoʻomo meʻa mo tuʻu mei fale lahi. Ka ʻoku ou ʻilo e natula e kiʻi ʻunga, ko hono natula meʻa ko eni, ko e forward ever, backward never. Ko e natula ia. ʻOku ʻikai ke ʻalu atu ia, ko e ʻuhinga ke ʻai toketā mo e tona ʻai ha ʻalu fakatapu, mo tamaiki ʻalu fakatapu. ʻA e, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi pata. Pata ko e pata ia ʻoku fakaʻeuʻeu, fakahehe. ʻIkai naʻe ʻikai ke ʻai ʻa ko Siotupou ke natula pehē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi keli, ke lele atu pē, lele mai, lele toe ke. ʻAi ha foʻi kuka, ke kaka tuku mai. ʻA e fili ʻa e meʻa ko ē. Neongo ʻete vakai atu ki ai, ki he siʻi, ko e silou taha ia he matakali ko ē. Māmālie ʻa e ʻalu. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi foʻi luo, ʻo se ni ko tama ke, ʻe hifo ai. ʻE ʻalu, ʻalu, ʻalu ke takele, ko e Kalisitiane. Pea ka te ʻalu ka, ʻe kaka. ʻAlu pē, ʻalu pē, ʻalu ko au, he meʻa ko ē ʻoku ngata pē. Kapau ko e fuʻu moʻunga ʻalu pē ʻalu ʻolunga. Pea hifo. Naʻe ʻikai ke kuna ia. Naʻe ʻikai ke holomui ia. Pea ko e natula e ʻunga, ko ʻene ʻalu atu pē fai pē ʻene ʻalu, ʻohovale pē, ʻohovale pē ko ʻene ongo ki ʻefe mo e fakatapu. Pea ne huʻi ʻa e meʻa ko ē tuku. Fatongia ke natula e ʻunga. Naʻe ʻikai ke fata ai pē fai ngaahi meʻa ko ē naʻe fai mei he ua mo fai. Huʻi atu e meʻa ko ē tuku. Ko e natula e ʻunga, ko e ngaahi meʻa ʻe kiʻi femuliuliu pehē ko ē, ʻa e ko e toketā. Toʻo atu e meʻa ko ē. Pea naʻe ʻi ai e fakahua ʻa e mātuʻa naʻe pehē. Naʻe teuʻi ʻe mautolu ia ke mau ō mai ʻo ngāue puleʻanga. Teuʻi kimoutolu ke mou ngāue siasi. Ko mau ō mai pulapa, mo mau ngaahi fuʻu sū, ha fakatapu, mo mau ngaahi fuʻu kote. Mau ō mai ʻo hū ai. Naʻe tali ke nau tali. ʻUhinga ia ko e meʻa ko e ʻuhinga hono laku. Hangē ko e fakatapu tapu kimoutolu ʻo houʻeiki. Ko e ʻuhinga hono laku ko e meʻa ʻoku ʻomai ki, he ʻikai ke ʻalu ka pau ke ʻilo kita ke fai ke pa peli ia. Pea ko e ʻuhinga ia, pehē ai e lotu, ʻe ō mai ke tapa hū he foʻi teunga ʻoku ʻomai ki pehē. ʻUhinga pehē. Ka toketā mo e toni, ʻai e foʻou he meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga ia ko e ʻuhinga ia tau lau he ʻunga. Tau lau, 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 tau mai ko e taʻi ʻunga, taʻi he nima, taʻi ko e, taʻi he tuʻa. Ka usu tuku. Tuku e fakaʻotua mate. Ko hono ʻai ki tonu ia. Ko e fakaʻotua mate ia. Ko e ʻai ke sio māmani. Ko e tama ia naʻe pehē. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ko e tama Militongia. Ko e loto. Tā tongitongi loto. Ko e meʻa naʻe lave e palōfita. Tuku e faʻo ʻaukai ke fusi molo ʻi ʻuta. ʻAi e ko e ngaahi meʻa fuʻu hala. Tuku ia. ʻAi e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. Veuki e meʻa ko ē ʻi loto. Ke toka mālie. Mahuʻinga ia taha ia ʻemau moto ngāue ki mātuʻa Nuʻusila. ʻA e loto hangamālie. He ngaahi meʻa kotoa pē ia, ʻio ko e meʻa fufū pē faki loto eni, ka ko e moʻoni ia. Ko e taumuʻa ke loto hangamālie, ko e taumuʻa ia ko ē ʻa e ʻapiako ko ē. Taumuʻa ia ko ē Siotupou. Naʻe ʻuhinga hono faʻu ai ke ʻuhi ke lotu. Ua. ʻO mālie ia ʻaupito ʻi he meʻa ʻa Moʻunga ki he lotu ʻaneafi. ʻA e tala he meʻa fatongia, ko e moʻoni. Ko e Siotupou ia meʻa ko e fatongia, tala fatongia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e tau holomui. ʻOku ʻi ai e tokolahi tautolu. Hangē ko e fakatapu, ʻoku talanoa totonu pē. Tau ʻosi ʻilo pē. Ko e Siotupou ko hono natula, ko e fakataʻana ko e fakatapu mo fai. Pea kū nima, tali ko ē. Ko e natula pē eni ko Siotupou. He ʻoku ne ʻilo pē ia ʻa e lelei mo e kovi, ka koeʻuhi ko ʻene meʻa ʻe maʻu e laumālie hono ʻapasia. He ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku mahino ʻoku ne fakaʻau ʻi he fatongia. Fēfē ʻa e taimi? Ko e talanoa eni ki he taʻu 1966. Naʻe pehē mai. Talanoa ni ki he kau, ko e talanoa ni ki he 93, ki he fuʻu kau tama ko ē, ʻetau kau konifelenisi. Fēfē ia. ʻOku kei fakataha ni, hangē ko e fakatapu fakaongo. Ko e talanoa mai meʻa ʻoku lahi ko. Kuo fai hoto kiʻi lotu. Feituʻu pē taha fai hoto lotu. Hangē ko e fakatapu kole fakamole. Ko hoto kiʻi peito. Feituʻu pē ko eni fai lotu. Ko e moʻoni, moʻoni ia ko e meʻa ko e lotu. Ko e tuku hoto kiʻi loto. ʻE fai finangalo. Ka ʻalu ʻetau ō ʻo konifelenisi 93. Mo e talanoa ʻoku toe meimei hoko mai senituli. Kuo ʻosi huʻihuʻi atu e meʻa ko ē, ko e meʻa senituli ko ē, teʻeki mai. Ko ē ʻoku kei fata takai ko ē. Kuo huʻi atu e ngaahi meʻa ko ia ko e faifai loto, ʻikai. Ko e Konisitūtone foʻou, naʻe hangē ko e lau forever, pagan never. But never surrender. Ko e foʻi meʻa, e meʻa ko ia, ko e foʻi. Ko e tauanga e kau Konisitūtone. Kapau tau maʻu e faʻahinga laumālie ko ē, ʻa ʻene ʻuhinga ko ē hono hanga he kau, he māʻoniʻoni kae ʻumaʻā e tama tuʻi. ʻO tongi loto ʻa kitautolu, ke tau nofo ʻa e meʻa ko ia heʻetau moʻui. ʻIkai ke ʻasi. ʻAsi ʻi he anga ʻetau ngāue. Fakangofua. ʻAsi ʻetau fai fatongia, ʻosi ke avelena. ʻAsi ʻetau fakafōtunga ʻi he feituʻu kotoa pē, ke tau fakaʻapaʻapa mo ʻasi. Ko e natula ē, ko e soto. Pea ʻoku ou tui kapau te tau maʻu e natula ko ē fakakātoa ko ē. Fiefia pē, ka ʻoua naʻa ngalo ʻiate kita ʻa e meʻa fufū naʻe tuku he tama ʻuluaki, mo Toketā Molitoni, mo kinautolu holomua. ʻO tanumaki, ʻo tau ai loto. ʻOfa lahi atu ʻaupito ki he kau Konisitūtone kotoa ʻo e ngaahi vahefonua. Tatau ai pē pe ko fē muli ko ē ʻi Tonga ni, ko e fofonga atu siʻoku kau fononga mai. Mau ʻofa lahi atu kimoutolu. Pea pehē pē mau toe fononga mai, mau kau faifekau, kau mai konifelenisi, mau ʻofa atu ki he konifelenisi, ki he palesiteni, kae ʻumaʻā kimoutolu, kau takimuʻa. Mau ʻofa atu kimoutolu. ʻOfa ke tau maʻu ha kātoanga fiefia. ʻOfa ke hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne nofoʻia kitautolu ʻi he konifelenisi ko eni. Leva mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa Tonga Fafine. Fakatapu atu ʻo Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e ongo tamaiki Pilinisi. Fakamolemole mo ke loto kau fofā he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo tala mo aofaki ʻi he ngaahi lea, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ʻo e fefine. Ka ke fai e fatongia ko eni, tuʻutuʻuni e polokalama. Meʻa ai pē ke u fakamāʻopoʻopo ai ʻetau ngāue. ʻOku toe faingataʻa ange fakamāʻopoʻopo ko ia mei Nuʻusila. Neongo ha meʻa ke fēfē, tau fai ange pē fakamāʻopoʻopo. Fai e kau folau mei Nuʻusila. Mai pē au ki faingamālie ʻaku ke fakamālō. Fakamālō lahi atu ʻaupito ʻaupito. Pea ni ko e fehuhu, kae ʻumaʻā e Kuini ʻo e Taloni. Koloa e ʻaho ni, neongo ʻene lōloa, ka kuo fakaʻatuʻi mai e fatongia mo e feʻiloaki ʻa e konifelenisi 93, kae ʻumaʻā e kātoanga 150. Naʻe talaki pē kātoanga ni, ko e kātoa ki Toloa 150. Pea kuo tau kakato, kuo tau kātoa ki Toloa. ʻI hoʻomo fakalāngilangi ʻoku fai ki he lotu feʻiloaki ko e fefine. Mau fakamālō atu. ʻO Tamai Pilinisi, kei monūʻia pē Tonga. Pea ʻoku kei ʻi ai pē kahaʻu ʻo Tonga ʻi he lotu pea mo e ako. Mau ʻofa atu Pilinisi Kalauni, fatongia e Palesiteni Lahi maʻa e Kolisi Tutuku, mo e kātoanga kuo ke hanga ʻo kamata ʻi he fefine. Mau ʻofa atu Pilinisi Tuli. Fakahoko mai pē kau hiva ʻAmelika naʻe ʻoatu ko e Lani Pulu ke ke meʻa mai ko ia ke tau kātoanga. Ko ʻilo pē ʻoku kei faingataʻa ke ko e. kula pē koe. Kātoa ko eni. ʻOku ke fakafofongaʻi mai e Kolisi Tonga mo e ngaahi akoʻanga kehe kotoa pē. Fiefia e kātoanga e Pilīsesi Kalauni ʻo meʻa ena. Fakafofongaʻi kinautolu. Mālō e tauhi ʻetau lotu he fonua muli. Mo e ongoongo lelei, pea mau fakaʻamanaki lelei e maʻu muʻa ʻoku fai ʻi Vahefonua ʻAmelika. Fakamālō e ngaahi kau hiva. ʻIkai ke ʻasi mai ha hiva ia ʻi Tongatapu. Ka naʻa mau teu konifelenisi, mo mau teu kātoa. Naʻe kole ki Tongatapu, Vavaʻu mo Haʻapai. ʻOku fakamolemole ʻo tuku mai e faingamālie ʻo e efiafi ni, mai e ngaahi hiva mei muli. Ko ia ʻoku tau fakamālō ki Tongatapu, mālō ʻenau fakakoloa e efiafi ni. Ko kinautolu ia ʻoku fai e teu ʻo e ʻaho ni, pea mo e ngaahi fatongia kehe ʻo e siasi. Kae lava ke foaki atu e faingamālie ʻe he potu lava ki muli. Kau hiva e Kolisi Tupu, Nuʻusila, ʻo 300 tupu kuo folau mai, mau fakamālō atu. Mālō e hiva lelei. ʻI ai pē mo e ngaahi pōlotu ʻoku hoko mai, ʻi ai pē mo e ngaahi faingamālie lotu ʻa e konifelenisi, ʻe foaki atu maʻa kimoutolu. Mai e hiva mei Vahefonua ʻAositelēlia, Hifo Fua. Tau mai e hiva mei he Tonga National Conference mei ʻAositelēlia. Tau mai e hiva ko eni mei Vahefonua ʻAmelika. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Hoʻomou ako hiva. Hoʻomou teu. ʻE lava fēfē ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi taimi mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mou nofo māvahevahe ai. Ka mou kei lava pē ʻo fai e ngaahi ako hiva fakatahataha. Ka mou kei lava pē ʻo fononga fakataha mai ʻo mou fai e kātoanga e efiafi ko eni. ʻO hapai hake e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi talēniti ʻo e hiva. ʻIo, koloaʻia e fakatahaʻanga ni. Fakamālō ʻaupito, ʻaupito kau fai hiva, kau pule hiva, kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva. Te mou toki fanongo hiva Tongatapu he ngaahi faingamālie kehe. Ka mau fakafetaʻi e fakakoloa e efiafi ni. Fakamālō ki he kau lea. Fakamālō ʻaupito ki he fakafofonga mei ʻAositelēlia. Moutolu faʻa meʻa maʻu pē ʻetau toe fanongonongo, tangata ʻeni mamahi e hiva, tuku ange e fakafofonga ʻoku fai ʻe he TNC. Ngāue ʻa e ʻOtua, hokohoko he kuonga kotoa pē. Ko e lea kuo ne fai, ʻoku fakaofo ʻa ʻetau toutou vakai ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Lea kuo fai ʻe he Palesiteni ko ē, kuo fakafofonga Tongatapu. Kae ʻumaʻā e lea kuo fai ʻe he Pilīsesi Kuini, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Nuʻusila. Fakamālō pē ʻi hoku lava, ʻikai ke lava ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e koloa ʻoku mou tuku mai ki he feohiʻanga ni. Fai pē fakamālō, fakataha mo e fakamālō ki he Faifekau, fai ʻetau lotu, kamata e feohiʻanga ni, kae ʻumaʻā e nōpele, ʻi he sipela ʻetau himi, kae mo e Palēmia, ʻoku fiefia ʻaupito ʻaupito. ʻEiki Palēmia, Samuela Kilisi Pōhiva, ʻo meʻa ʻi he Saame, fakafofongaʻi pē ʻa e puleʻanga mo e fatongia, kae ʻumaʻā foki e ngaahi ako, he ko e minisitā ko ē ngaahi ako e fonua, mau fakamālō atu. Ko e fakamālō ia. Ke ʻi ai e faingamālie ʻa e kātoanga ke fai e feʻiloaki, ke fai e feohi, ke tau lotu, mo tau fakafetaʻi. Kuo fai pē ngaahi talanoa mo fakalāngilangi fiefia ʻa e kātoanga ʻoku tau ʻi heni ai, ʻoku tau talamonū ki he kātoanga ko ia. ʻOku ou tui ki he fakatokanga fai ʻe he Faifekau Nuʻusila. Tau manatu, ko e konifelenisi ʻoku ʻaʻana e Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻikai ko e Kolisi ko Tupou ʻoku ʻaʻana e konifelenisi. Ke tau kātoanga, ke tau fakaʻapaʻapa, Kolisi ko Tupou, ki he konifelenisi ʻa e Siasi, ʻoku kamata mo ia he efiafi ni. Ko hono ongo tuʻutuʻuni ʻoku na kehekehe pē, ka ko e ʻuhinga pē ia ke tau kau fakataha ʻi he konifelenisi, tau kau fakataha ʻi he kātoanga, ke tau hapai hake ʻa e fakafetaʻi, e hoa, fakataha e fakatau mafi, kuo tau ʻi ʻapi ni pea mo e Siasi. ʻOfa atu ʻaupito, pea mo e talamonū, ki he konifelenisi mo e fakafoʻou ako fakakalisitiane. Fakamāʻopoʻopo mai ki he uike ni e ngāue kotoa pē naʻe fai ke fakafoʻou e ʻevangeliō. Pea ko e fua ia e ngāue e konifelenisi ʻo fakamatala ki he ngaahi fakatahaʻanga. Pea ʻomi mei he ngaahi vahefonua ki he konifelenisi ʻa e ngāue naʻa tau fai ke fakafoʻou e ʻevangeliō ko e ngāue ʻa e siasi. ʻI he ngaahi faingamālie fakataha ko eni, ke tau foki mo e fekau foʻou, fakafoʻou ʻo ʻetau ako faka-Kalisitiane. Pea tau lava faingamālie ke tokonaki ha ivi, koeʻuhi ko e Lautohi Faka-Sāpate, koeʻuhi ko e ngaahi potungāue talavou mo finemui, koeʻuhi ko e fai ʻo e ako lotu, ko e fai ʻo e malanga. Ko e koloa ia e konifelenisi ko eni, tau kātoanga pē mo lamalama faingamālie. Ke ʻi ai ha meʻa ke tau foki mo ia. He ko ʻetau foki pē tautolu ʻo ʻosi e ngaahi kau hiva mo e ngaahi kautaha ako tutuku, kae hoko atu ʻa e siasi pea mo e konifelenisi ʻi he tauhi fakalaumālie, fai kiate kimoutolu ʻi he ngaahi vahefonua. Ko e talanoa ia e konifelenisi pea ʻoange pē mo hono faingamālie ke tau toki fakakakato ai. Ko e Tūsite mo e pō Tūsite, toki fai ai e taliui, ʻo fakaʻilongaʻi makehe ai ʻa e ngaahi lavameʻa ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu 150 ko eni. Ko ia te u tukuange pē, ʻikai ke u toe fakalōloa e fakatahaʻanga ni ke fakaʻilongaʻi ʻa kimoutolu kuo lava mai mei tuʻapuleʻanga mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku tau feʻofaʻaki ai. ʻOku pehē ʻoku tau ngata ai, ko e ngata ia e fakamālō, ʻofa ke fai tāpuaki kiate kitautolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Kole ki he Tiuta Lahi ʻo e Kolisi, sipela ʻetau himi tuku. Ko e folofola himi tuku ʻo e pōlotu. Fakafeʻiloaki pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ko hono 662 ʻo e folofola himi, ʻoku kātaki meʻa ke tau ʻilo. Ko mai ʻa ʻAfiona, ʻoku ou ʻi ai, ʻi he fonua ʻo Fuaʻamotu, ʻoku fekau ke fai. Moʻoni. Fakafetaʻi. Meʻa fai ki he tokolahi kau Vavaʻu heni ke tokangaʻi koe, ē? Ko mautolu ko e kau Vavaʻu mautolu. Vavaʻu mei he taulanga kau tokangaʻi kakai. Paula, behind you. ʻIo. Sai. Mele. ʻEi. Mele. ʻAtu ʻo tātangutu e vaha ko ē. Alo, faitā. Lava Mele. Mālō, mālō. Mālō. Live stream pē, ē? Live stream. Replay, replay, man. Mālō. Kole ki he kau mau. ʻIo. Taimi mai, mai ai houʻeiki, ke te fai ko e holo. Mau fiefia pē ke ʻeveʻeva holo. Sio atu ki he ngaahi ngāue kuo lava ʻo toka pē. Polokalama ko Houaʻilo ē. Fai e taumafa. Fakaʻofoʻofa atu ki he nofoʻanga nofo ki ai. Sai ia Siaosi Toutai, kae ʻomai ko e fetuʻutaki mai ki he tēniti ko eni, ʻomai mei he Fahoaʻa, sai ia Siaosi Toutai. Fiemaʻu ko ē ʻa Siaosi Toutai Lahi, sai ia Siaosi Toutai, fetuʻutaki mai ki he tēniti ko eni, ʻomai mei he Fahoaʻa. ʻOku fiemaʻu ko ē ʻe Siaosi Toutai Lahi he taimi ni. Paula, Paula, tuʻu mai hē, ʻai mai ke mau. Yeah, it's a video, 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 guys. Yeah, it's good. Yeah, ko ia pē. Yeah, oh, yeah, that's it, that's it, yeah. Yeah, mālō, mālō, thank Kātaki ʻa Lolini Thompson, ʻo fakatuʻutaki mai ki he hoa ʻo e puleako. ʻOku talitali mai kia koe. Ko e feituʻu ko ē ʻoku fakatau ai e mālōlō. Ko e feituʻu ia ʻe fou mai ai. Kau fiefia pē he ʻaho ni, kau tautefito ki hotau ngaahi kāinga kuo mou meʻa mai pea mei muli. Pea pehē ki tokelau. ʻAho ni tau fiefia ke fakakakato hotau fatongia he ʻaho ni. Okay. ʻOku tau kei ai pē, kei faingamālie pē ʻa e ʻaho ke mokomoko hono ʻea. Hey, hello, hello. Lenny, Liz, thank you, thank you. Hey. Wow, wow. Hey. Wow, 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 wow. 150 pē ki ai. 150. ʻAi ka moku ma te pili ke moku. Mālō e lelei, Paula mo e. Ko e ʻalu ena he ʻea. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIo. Fanongo ʻi he konifelenisi. Ko e fakafofonga e konifelenisi 23. ʻI he fakatātā pē efiafi ni ko e lava e fatongia. Kātoa e Ko e tau fakatuʻi ʻo ʻoange e faingamālie lelei, ʻi he fiemaʻu ʻa e 150, ʻo tau ʻa e tau he ʻaposetolo. Pea ko e ʻi ai pē taimi, ʻo tuʻutuʻu ki he ngaahi pasi, ʻe fetuku tautolu ki hotau ngaahi nofoʻanga. Kae toki ngāue pē ngaahi meʻa lelei, ʻa e lava lelei, ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e kole atu, manako ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ke tau maumauʻi e molumalu ʻo e ʻaho ni, maʻa e feohiʻanga ʻa e ʻEiki. ʻE kātoanga pea mo e konifelenisi. Ei, Paula. Pea mo ʻetau fakangāueʻaki ki he feituʻu, meʻa pehē ni, lave lelei e fatongia ko eni, ʻe toki fakafoki ʻetau fakamoʻoni. Ko e efiafi ni te tau ʻi he ngaahi nofoʻanga pē, maʻu ha mālōlō lelei, toki tuʻu taumatea Vavaʻu ko Tuʻapō, ʻanepō, nau fiemaʻu mo kinautolu ha kiʻi mālōlō. Tau mo e ngaahi folau mai ko Puleʻanga, toki tuʻu tapea ʻi he efiafi ʻo ʻanepō. Faingamālie ʻo e efiafi ni, ko e māʻopoʻopo ʻetau ngaahi fakanofonofo mo e ngaahi nofoʻanga. Ko e ke maʻu ha kiʻi mālōlō ʻi he pō ni, mālōlō lelei, ʻi he toki hoko atu ʻetau polokalama ʻapongipongi, hangē ko ia kuo tuʻutuʻuni. Mou meʻa pē ke tau toe foki mai ki Toloa ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai e fakaafe ia ʻa e kātoanga kiate kitautolu ʻe hoko, ke tau toki hoko atu ai pē ʻapongipongi. ʻAho kakato ʻapongipongi, te tau foki mai ki Toloa ni, fai e ngaahi fatongia kehekehe kuo tuʻutuʻuni ʻe he polokalama. ʻUluaki ngāue ʻa e konifelenisi kakato, ko e kōmiti fakaikiiki, ʻe toki fai he pō ʻapongipongi ki Nukuʻalofa. Ka pē ua ʻo te ki fatongia ʻe toutou fakamanatu atu ʻe Pile, kau fai fatongia. Mālō. Ko e ngaahi meʻa ko eni pē ʻoku ʻi heni, ʻoku hāʻele ai e polokalama ʻo mou kātaki ʻo pasipasi hake. Tuʻunga ko eni Nanasipauʻu. Tau toe pasipasi. Kakato fatongia e efiafi ni pea mei Saione. Mou meʻa mai, houʻeiki, kakato fatongia e efiafi ni. Pea kamata ʻaki ʻa e ʻilo e efiafi ni, ha lotu. ʻOku ou kole ki he Faifekau Sea ʻo e Vahefonua Vavaʻu, Faifekau Tupulotu Faletau, ke ne kātaki ʻo tataki kitautolu ʻi he lotu e efiafi ni. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, Fakafofonga ola meʻa kotoa, ʻi he ʻapi ko Toloa he feituʻulaʻā ni. Pea mau fakahē mata atu, ka hiki e taumafa, pea ʻilo ʻa houʻeiki mo e konifelenisi kakato mo e kakai ʻo e fonua. Tuku ʻīmisi mai ha ivi, fai ai ʻemau fakafeangai mo e fakatupu hōifua ki hoʻo ʻAfio. Tali ʻemau lotu, Mau kole eni ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ko e lava ia ʻo e lotu tāpuaki, fakahoko ʻe he Faifekau Sea ʻo e Vahefonua Vavaʻu. Ko e Sekelitali Lahi ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi Kotupou. Ke tau vakai ki ai, ke tau pehē, ko e ʻapiako eni, ʻi he taʻu 150 ʻene fononga. Ko e talitali ʻo e ʻaho ni. Ko e talitali, e konifelenisi 93 kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē. ʻOku talitali ʻaki ia e laumālie pē ʻo e kelekele ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fai he kelekele ko ē, naʻe fai ʻaki pē ia ʻe ʻosi ki ʻAmelika. Naʻe fai ʻaki pē ia ʻe lelei taha. Pea kapau ʻoku kiʻi fiemaʻu ke sio ʻatā pē naʻe maʻu, ko e lelei taha ia ʻe houa kai ko ia. He ko e feohi naʻe faʻa fai he ʻapi ko ē. Naʻa tau ō fakataha pē ki Lokiako. Naʻa tau ō fakataha pē ki ʻuta. Naʻa tau tākoto fakataha, hūfanga fakatapu. Tau vaʻinga fakataha. Pea tau kakata fakataha. ʻIo. Kae ʻoua pē tau mihimihi fakataha. Pea ko e fononga ia fakaʻamu ai Kosilio. Pea mo e Kolisi ko Tupou mo hono kautaha tutuku. Kātoa ngāue ʻoku tau fai. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi lelei ʻe taha ʻe tuku. Fakatauange. Fakatauange. Ka tau ka mātuku mei he ngaahi kātoanga ʻoku tau fai. Fakatauange ke tau ongoʻi ko e meʻa naʻa tau fai, ʻe tupu ia ko e fakahōifua ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e fakauouo, ʻoku tau foki mai ki he kelekele ko ē. Ko e kelekele mo e ʻātakai ʻo e ʻapasia ki he ʻOtua. Pehē pē. Te tau ʻā pē ʻo lotu. Fai ʻetau lotu, houa fakamāmālohi, tau ō mai ʻo assembly, tau lotu he tuku ʻo e ako, tau lotu he fakamāmālohi, tau ō ki ʻuta, foki mai, lotu he pō ako, taki holo pē ʻi he fafangu, naʻa tau toutou fanongo ki he kelekele ko ē. Ko e lea pē mou holo pē hoʻomou ʻilo ko e fakamanamanatu pē ʻaku. Ko e faifekau pule ko eni Siasi Uēsiliana ko eni ʻo ʻAmelika, ʻoku tokanga mai ke fai mo ʻange hanau faingamālie. Ko ta kiʻi talitali siʻi muʻa faifekau ʻoku fuʻu ʻaho Sāpate eni. Ke ko ha ʻaho eni ia ke ta fai ha tauʻolunga, kiʻi talitali siʻi pē, fakamāfana ʻaupito. Fakamālō atu he mou meʻa mai ki he Kolisi ko Tupou. Pea tau fononga ai, pea tau fiefia ai. Ko e ngaahi meʻa kuo aʻusia ʻi he ngāue, kuo fai he kelekele ko eni, houʻeiki, kātoa kitautolu. Naʻa tau lingi, pea tau foaki hotau ivi, homou ivi, mo homou ʻofa, mo homou tokoni, ʻo fai atu. Ha pē meʻa kuo aʻu ki ai e teu ʻa e puleako, kau ngāue mo e kau ngāue heni mo e kolisi tutuku, tau fakafetaʻi ai pea tau. Pehē kiʻi fakahoha kuo fai, ʻofa atu ʻaupito kiate kimoutolu, fakatauange. Tau fononga ai ʻi he malumalu e tataki ʻa e Laumālie ʻi he toenga kātoanga ʻoku tau fai, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ki he meʻa talitali kuo lava ia, fakahoko ʻe Lord Tangi. Fakamolemole atu pē mou ʻoange ke loto. Kae fakakakato atu muʻa ʻa e tānaki kuo fai mai pea mei he tangataʻeiki puleako. Ko Lord Tangi, ko e sea ia ʻo e Kōsilio Faleʻi ʻo e Kolisi ko Tupou. Mou pasipasi mai ki ai. Naʻa ne meʻa atu pē ko e mēmipa ia. Ka ʻoku fakamahino atu ko e sea ia ʻa e kōmiti faleʻi ko ia ʻa e Kōsilio ʻa e Kolisi. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻalele ʻoku mole ʻa ʻene kī, ko e L14836, meʻalele lanu mata eni ʻoku tau he veʻe fafangu. Ko ia ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu atu ha kī pea kātaki ʻo tuku mai ki heni. Koeʻuhi ke siʻi foki ai e fāmili ko eni. Kei holo pē ʻilo, pea ʻoku kei faingamālie pē ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Toe fakamanatu atu pē, mou kātaki ʻo nofoʻi hifo pē ʻa e houa ʻilo, koeʻuhi ke kakato pea mo tauhi ʻa e molumalu ʻo e ʻaho ni. ʻE mou ʻi loto ʻoku tau maʻu ʻa e tāpuaki ʻaho ni, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni pea mo e pea mo e kāinga tonu, ko e fāmili tonu eni ʻo Toketā Molitoni, ʻa ia ʻoku ʻiloa ai ʻa e Kolisi ko Tupou, ko Koseini Moulton. Ko e tokotaha ko eni, ko e ʻofefine ia ʻo Rex Molitoni. ʻA ia ko e foha ia ʻo Ten Molitoni. ʻOku tau kau fakataha ʻi he houa ʻilo ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko ia ʻoku ne fakafofonga mai ʻa e fāmili ni, pea ʻoku tau fiefia, tau ʻai ange muʻa ha kiʻi pasipasi. Fanau ʻi heni, koeʻuhi ko e fakamanatu mo tau kau fakataha ʻi he kātoanga ko eni ʻo e 150. Te tau hoko atu ki he houa lea hono ua ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua ʻAmelika, Faifekau Toketā Sela Taufa Tofuamano. Mālō. Tapu ki he ʻaho tapu ni, ʻafio hotau ʻOtua, kelekele ʻeiki ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini Fehuhu Halaevalu Mataʻaho. Fakatapu atu ki he Kuini Taloni, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, mo e Pilinisi ʻa e ʻIkale, Tama ko Tungī. Houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Palesiteni, mo e haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai he tala kakato e lotu mo e fonua ʻoku hūfanga atu ai. Kae ʻatā ke fakakakato ʻa e monū taʻeʻamanekina ko eni. ʻOku ou fiu ʻa fifili pe ko e hā e ʻuhinga ʻeku lave he fatongia ko eni. Talu pē ʻeku lotosiʻi ʻi heʻeku vakai hifo ki he polokalama ʻoku ou ʻā ki tuʻa mai ʻi he tuʻa e toketā ko e fuʻu tangata lahi ʻa Lord Tangi. Mo ʻeku ongoʻi ʻoku ou ilifia. Pea toe ʻāsili ʻeku manavahē he lea ko ē naʻe fai ʻe he Kaisā Pule ʻo Nuʻusila ʻi falelotu ʻo pehē ʻoku ʻikai ke nau fakakau mai kakai fefine. Hangē ʻoku fakalalahi ai ʻeku lotosiʻi. He ʻoku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga, ʻoku ʻikai ha toʻa ia ʻe tuʻu tokotaha. Pea mālie ʻoku lava ʻe Nuʻusila ʻe tuʻu tokotaha. Te tau toki mamata ki ai he ʻaho ko ē ʻe fai ai e kātoanga. Ko e hā e lea ʻe moʻua. Ko e meʻa ē kuo fai ʻe he tama ko Tungī mai ʻIkale ʻanenai ʻi falelotu pea mau koloaʻia ai. Kiʻi fakalavelave ʻoku ou fai. ʻOku ou fakamanatu atu pē kiʻi fakahoha naʻa ku fai he ʻuluaki pōlotu ʻo e meʻa ange ʻa e tama Pilinisi Kalauni ʻo fai ʻene feinga paʻanga mo e Kolisi Tutuku mo e Kolisi Lolotonga ki he ʻaho ni. Pea naʻa ku fai ai e kiʻi fakahohaʻa ko eni, koeʻuhi ko e ʻunga, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe ua e ʻunga. Ko e sovini, ko e sovini, ko e fanga kiʻi ʻunga momona taha ia ki heʻetau mātaʻu. Ka fiemaʻu ha fuʻu valu louniu, pe ko ha ngaahi talamaka, pea kuo pau ke kumi mai sovini. Pea ko e ngāue ia ʻa e fanga kiʻi fānau Haʻapai ʻoku maʻu ʻemau moʻui he toutai mo e fāngota. Ko e tufi mai sovini. Ko e sovini ngako mo lelei, ko e tuai pē ʻete kiʻi mapu atu kuo nau hū mai. Ko ia e fanga kiʻi sovini ni, ʻosi ivi he mapu atu, toe heke atu ki loto. Pea ko e meʻa ʻoku ou faʻa hohaʻa ki ai, pea ʻoku ui e fanga kiʻi sovini pehē ia ko e sovana. Pea ko hono tauhi ʻaʻana, ʻoku mau fai ʻe mautolu ʻi motu, toe ʻave ia ki ha kau, ke ʻalu ia ʻo tuku ki ai ʻo tau fetuli ai mo ha paka mo ha keviki, ke poto e sovini pea toki haʻu. Tuku ʻene sovana kae sovini. Tau ʻi heni ke fakamanatu e taʻu 150 ʻo e ʻapi ni, pea ʻoku mau koloaʻia ai. Hangē ko e fakahohaʻa kuo fai he kaisā ʻanenai, ngali tokosiʻi ʻemau kiʻi hiva, mo meʻa ʻe mamaʻo ʻAmelika, pea kuo lava mai fatongia ki heni, nofo atu e niʻihi ʻo fai e kiʻi fatongia ke hoko atu ʻaki e nofo, mo mou toe ō ange ko eni ka hoko, ʻoku kei moʻui mai ha sovini ke tali kimoutolu. Fakafetaʻi, fakamālō atu ki he puleako he ngaahi ngāue lelei, fuʻu fakamatala fakaʻeiʻeiki kuo fai he lōtangi ke mau fekalei atu mo ia. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, ko e lava ia e fatongia lea hono ua, fakahoko atu ʻe he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua ʻAmelika. Kei holo pē e taumafa. ʻApongipongi, ʻi he vave taha fetuʻutaki ʻomai pea mo e fakamatala ʻo tatau pē pe ko e vala fakafoʻituitui, fakamanatu, pe fakafāmili, pe ko ha vahefonua. Mou ke loto ka mafi ha meʻa, ʻoku kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Ke u talangata ai, kae ʻatā ke fakamonū e fatongia ko eni kuo tuʻutuʻuni he polokalama ʻa e konifelenisi ke fai ʻa e fakamālō ʻa e konifelenisi. Ko e konga ua eni e fakamālō ʻa e konifelenisi. Ko e konga ʻuluaki naʻe fai ʻe he Sekelitali Lahi, fakamāpopo ʻaki e fuʻu kātoanga pōlotu feʻiloaki mālie mo fakalaumālie mo kelesiʻia, ʻoku tau fakafetaʻi ai. Ko e fakamālō hoko atu ʻa e konifelenisi, ko e fakamālō atu ki he ongo Taʻahine Kuini. Ko e pōlotu feʻiloaki ʻo e ʻaho ni, ko e faʻahinga kakai pē tolu naʻe fakaafeʻi. ʻUluaki, ko e tama fakalangilangi, Palesiteni Lahi Kolisi Tutuku. Ko hono ua, ko e kau lea ke fakakoloa ʻa e pōlotu feʻiloaki. Ka ko hono tolu, ko e kau hiva ke nau fakamāfanaʻi ʻa e feʻiloaki. Ko e kau fakaafeʻi pē naʻe fakaafeʻi ʻe he konifelenisi. Ko e toenga kitautolu ia, hā pē ia he ʻasenita te tau ʻi heni he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Taʻahine Kuini Fehuhu, Halaevalu Mataʻaho. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Taloni, Nanasipauʻu. Pea mo e toenga e kau ʻaʻahi mei muli, kau faifekau, kau fakafofonga, kau kolisi tutuku. Tautolu kotoa pē ʻoku fakamalumalu e konifelenisi kuo mou meʻa mai. Koeʻuhi ko e konifelenisi, mo ʻene ʻapiako ko e Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku ou hapai atu e fakamālō ki homou laumālie. ʻAho tokolahi eni ʻo toloa ʻa hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fai atu ai e fakamālō ko eni. ʻIkai lava ke toe tapa tuʻunga, pe toe ʻauliliki, ka ʻoku hounga ki he konifelenisi hoʻomou poupou ki heʻene kei tauhi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e ʻapiako ʻa e konifelenisi. Ko e foʻi fakalea ko e ʻapiako ʻa e konifelenisi, he ʻikai kakato ʻiate ia pē. Ko e Kolisi ko Tupou ʻoku ʻi ai hono hisitōlia. Pea meaʻi pē ia ʻe he kolisi tutuku kotoa pē, Kolisi ko Tupou, ko e hisitōlia eni ia ʻoku ʻikai ngata pē ʻoku tohi ka ʻoku tohi tongi ʻi he loto ʻoku ʻi ai ʻa e moʻunga. Ko e ʻapiako eni, ko e maimoa ʻa Falelahi. Ko e vīsone naʻe pā mai, ʻuluaki fā. Ko ia naʻe fetuʻutaki ki muli, ko ia naʻe kumi puleako. Ko ia naʻe foaki kelekele, tafatafa ʻi Siaʻatouveiongo. Pea mo koe ʻi hono huafa. Pea te ke ō mai ke tauhi e siasi, ko e ʻuhinga ia ko e ʻapiako ʻa e siasi. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke melemo ai e foʻi hisitōlia ko eni, tau kei fekauʻaki pē pea mo Fale Haʻa Moheofo. ʻE fakamālō ia ʻa e konifelenisi mo ʻene siasi, ʻene tauhi ʻa e koloa ko eni kuo tuku mai ʻe he ʻOtua. Ko hono moʻoni, ko e vīsone ʻe pā mai mei he ʻOtua. Mou meaʻi pē ʻene malanga he taʻu 1853. Naʻe tokoni ki he fokotuʻu ʻo e ako, ʻauha hoku kakai he masiva ʻilo. Hake mai pē lotu ʻe 1820, kei ʻauha pē kakai ia. Koeʻuhi pē ke nau masiva ʻilo he ako. Neongo naʻe fanga kiʻi ako teu naʻe fokotuʻu, naʻa mou meʻa pē he polokalama ʻa e Potungāue Ako mo e ngaahi ʻapiako, ʻe ʻauliliki ʻa e hisitōlia ko ia. ʻOku finangalo ke fokotuʻu ʻa e kolisi pea fokotuʻu he taʻu 1866. Ko e tau fekauʻaki ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu, fakafofonga e konifelenisi, hoʻomou meʻa mai kaukaua ke poupouʻi hono fatongia ko e tauhi e koloa ko eni, ko e Kolisi ko Tupou. Hoʻomou meʻa tokolahi mai ʻi he ʻaho ni. Takimuʻa ai ʻa e ongo Taʻahine Kuini, mo e poupou ʻoku fai ʻe he houʻeiki ʻo e fonua. Kae ʻumaʻā e Palēmia mo e houʻeiki minisitā, ʻi heni mo e kau fakafofonga Fale Alea, ko e kau fakafofonga konifelenisi. Mo moutolu kotoa pē, ko e konifelenisi kakato kuo kātoa heni. Fakamālō atu ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ongo mafi ngāue ʻa e konifelenisi ki he kātoanga taʻu 150. Ko e mafi ʻe taha, ko e kolisi tutuku ia. Pea ʻoku ʻi ai e sino ngāue ʻa e kolisi tutuku, ʻoku hui tonu ai ʻa hotau fatongia fakakolisi tutuku. ʻA ia ʻoku sea ai e Palesiteni Lahi mo e Sekelitali Lahi ai ʻa Lotutanga Vanunuka mo ʻena kōmiti ngāue. Ka ko e kolisi tutuku ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ka ʻoku ala kotoa mai ki he taʻu 150, naʻe tuku mai ki he sino ngāue ko eni. Naʻa nau kamata pē he taʻu kuo ʻosi e teuteu ʻo e taʻu ni mei Sānuali, naʻe ʻikai hala uike ke nau tokanga ke fai e ngaahi fatongia. ʻOku ou fakafofonga atu e fakamālō ʻa e konifelenisi, Pilinisi Kalauni, Palesiteni Lahi, Sekelitali Lahi, Lord Tainga, Vānununga, mo e kōmiti ngāue. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito. Ngāue ʻaupito. Ko e mafi ʻe taha, ko e puleako ia, mo ʻene kau ngāue mo e Kolisi Lolotonga. He tahakinima ʻa e ongo mafi ko eni, he malumalu e mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻO lava ai ke tau kātoanga fiefia, mo e ngaahi meʻa kuo fokotuʻu ke fakaʻilongaʻi atu. Hangē ko e fuʻu fakalelei, fuʻu fakalahi kuo fai ki he falelotu, ʻo manatu ki Tāmolitoni, mo e ngaahi fale, te mou toki meʻa ki ai he Tuʻapulelulu. Ke hāʻele mai Tupou ke fakamonū e ngaahi ngāue ko ia. ʻOku ou fakamālō atu ki he ongo sino ko eni. Ko e kōsilio ʻoku mou meʻa ki ai, mau lava mai pē ʻo faleʻi. Meʻa ʻoku ala toloi, meʻa ʻoku ala tuku, meʻa ʻoku ala fai. Pea hoko atu e ngāue. Fakamālō atu ki he ongo mafi ngāue ko eni ʻa e konifelenisi. Ko e fakafetaʻi fakaʻosi ʻa Pangai, fakafetaʻi ngāue. ʻIkai toe fakaikiiki. Pea kau matāpule ko ʻene taaʻi pē fakafetaʻi ngāue, ʻuhinga kātoa e fuʻu meʻa kuo fakatū ai Pangai. Ko hono tolu e fakamālō, ʻoku ou fakamālō atu, ʻEiki Palēmia, pea mo hoʻo Kapineti. He lāngilangi ko e taʻu 150 ʻa e Kolisi ko Tupou. Ke fokotuʻu ha ʻaho mālōlō fakapuleʻanga he ʻaho Pulelulu. ʻOku hounga ki he konifelenisi. ʻA mou hanga ʻo fakamonū ʻa e kiʻi kātoanga ko eni. Ko e kātoanga pē siasi mo e Kolisi Tutuku mo e Kolisi Lolotonga. ʻO fakaʻamu ʻa e konifelenisi kātoanga e fonua. He ʻoku teu e tokotaha kotoa pē ke ʻaonga ki he faʻahinga tapa pē ʻo e fonua. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito. Pea mou toe meʻa mai ʻo fakamonū. Ko e ngaahi pō ko eni ʻe tolu ʻe sivi hiva ʻa e ako tutuku mo meʻa ai mo e kau minisitā. Pea toe taki pē hoʻo kau minisitā ʻi he ngaahi kau hiva. ʻOku ou fai atu ai e fakamālō. Ko e ʻaho Pulelulu ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ia ʻa Tonga. Ke fakaʻilonga ki he taʻu 150. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻe tō folofola, malanga ai mo e lotu fakafetaʻi ʻa ʻEne ʻAfio ʻo Tupou Ono. ʻIkai ko e ʻuhinga pē ko ʻene pataloni kae fakaʻilongaʻi ʻa e kaunga ʻo fai lahi ki he Kolisi ko Tupou, ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga. ʻOku tau fakamālō ai. Ko e fakamālō hono hoko, hono fā. ʻOku ou feinga ke tali ʻa e fehuʻi naʻe fai ʻe he kau sea Nuʻusila. ʻI ai e liliu. Ko e kau sea ʻoku ʻi ai pē tali ki ai. ʻIo. ʻOku ou fiefia ʻo fai ʻa e fehuʻi. Pea ko e foʻi liliu ʻoku ou tali ʻio ki ai, ʻoku hanga he taʻu 150 ʻo e Kolisi ko Tupou ʻo fakatahatahaʻi ʻa e ngaahi tō kehekehe ke nau taha. He ʻoku fanatulo pē ʻa e anga e faʻunga ʻo ʻetau nofo ʻi māmani, ke tau tō kehekehe. Ko e ngaahi kau hiva ē ʻoku mou meʻa ki ai, faʻu mei he ngaahi siasi kehekehe, kau kolisi tutuku kehekehe. Ka ʻoku hanga ʻe he taʻu 150 ʻo fakatahaʻi mai. ʻIo, ko e fuʻu liliu lahi ia. Ka ʻoku tau fakaʻamu ke tolonga ʻa e foʻi laumālie ko ia, ʻE taʻu ʻe 50 ki he senituli ua ʻaki ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ngaahi feinga kotoa pē naʻe fai ʻi muli mo Tonga ni, naʻe ala e kakai kehekehe ʻi he foʻi hingoa Kolisi ko Tupou taʻu 150. Naʻe fakataha. Ko e ngaahi fatongia kotoa pē naʻe fai. ʻOku ou laveʻi ʻa e kau toulekeleka. ʻOku meʻa mai ko e niʻihi heni naʻe taki. Te saliote e niʻihi, tautoko e niʻihi. Ko e faʻahinga tō ia ʻo e mālōlō pē ʻi ʻapi, ʻo hifo māmālie ai. Ka tautautefito kiate kimoutolu ʻi muli, ʻikai ke mou lau e kafo, kae lau e lava. Ke mou kau fakataha mo e ngaahi tō lotoloto ʻo aʻu ki he kau tō talavou he malali ʻo e taʻu 150. Ko e fuʻu liliu lahi ʻoku ʻomi he taʻu 150 ke fakatahatahaʻi e kakai ʻo e fonua. Pea ʻoku tau kau fakataha mo e puleʻanga. Meʻa eni ʻa e Houʻeiki Fakafofonga Fale Alea. Ko e laumālie ʻe taha. Ko e toe fanongo ʻo e māhina ni, naʻe ʻoatu ai e kiʻi talamonū mei he ʻōfisi ʻo e Siasi. ʻA ia naʻe fakalea ʻo pehē: Konifelenisi 93, kātoanga taʻu 150, fakakautaha, mātuʻaki meʻa taha, nofo fakataha, mo loto taha. ʻE tō mai ki he foʻi lea ko eni ʻe fā, mo fakamāʻopoʻopo e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo vahe 2, ʻa e kamakamata ko ē ʻa e muʻaki siasi. Kaungātāmaki, kakai kehekehe. Ka naʻe moʻui e meʻa ko e siasi faka-Kalisitiane he laumālie ko eni. Naʻa nau fakakautaha kotoa e meʻa naʻe fai: lotu, pakipaki e mā, fakamanatu e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Naʻa nau mātuʻaki meʻa taha. Naʻe ʻikai ha mālohi, naʻe ʻikai ha vaivai, ʻoatu e mālohi, ʻene ngāue tōtau, ʻene paʻanga. Ke hākakiʻi ʻaki e vaivai mo e masiva. Pea tokoni e kau masiva naʻe tui ʻOtua ke fakaloloto e moʻui fakalaumālie kinautolu ko ē. Naʻa nau manako ke nofo fakataha. ʻIlonga feituʻu naʻa nau fakataha ki ai, naʻa nau lotu ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fale lotu ke nau toki fakataha. Lalo ʻakau, ko e veʻe moʻunga, ko e veʻe vai. Naʻa nau loto taha ke ʻalu ki he temipale ke lotu. Ka toki pehē leva ʻa e fakaʻosi ʻo e vahe ko ia. Ngāue vahe 2 veesi 42 ki he 47. Naʻa nau kai honau ʻinasi ʻi he fiefia pea mo e loto hangamālie. Kai honau ʻinasi, naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa, naʻe folo. ʻI ai e ngaahi lelei, toe folo mo e fakatangi, fakaangi, fakaʻikaiʻi e akonaki faka-Kalisitiane. Ka naʻe hangamālie honau loto. Pea naʻa nau fiefia. Hangē kiate au ʻoku hanga e kiʻi tali fehuʻi lelei ko eni, pe ʻoku ʻi ai ha liliu. E kiʻi foʻi tali ko eni ke fai atu ʻa e ʻamanaki lelei mo fakatomelī ki he fuʻu konifelenisi. Tau konifelenisi fakakautaha. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, tau kau fakataha kotoa pē ki ai. Kapau ʻoku lotu, tau lotu kotoa pē. Tau mātuʻaki meʻa taha. Moutolu mou lava mai mei muli, ʻoku ʻi ai pē haʻamou meʻa ke fakakoloa e konifelenisi. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻemau feitalitali ke mou moʻua ai, ʻikai, ʻikai. ʻOku ʻi ai hoʻomou meʻa. ʻI ai pē hoʻomou kelesi fakalaumālie hangē ko e hiva. Mo ha meʻa mou ala foaki ke tāpuakiʻi e konifelenisi. Pea tau manako ke nofo fakataha. ʻA ia ʻoku ʻuhinga nofo fakataha, Ke tauhi mai ʻetau ngaahi polokalama. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakanatula ʻa e ongoongosia. Pea tau loto taha. Kapau te tau lava ʻa e foʻi fā ko eni, ʻoku ou tui pē ʻe hangamālie hotau loto pea tau kai hotau ʻinasi pea mo e fiefia. Ko e fakamālō ia konifelenisi, ʻoku ou laveʻi pē kuo tukungamālie ʻa e ʻilo pea mo e talitali. Pea fakamālō ʻaupito hoʻomou lava mai ki Toloa he ʻaho ni. Pea kamata eni mo ʻapongipongi, mo Tuʻapulelulu. ʻOku ʻi ai foki mo e koniseti ia ʻe toki fai pō Falaite. Ka ko e koniseti fakafiefia pē ia. Ko e ʻomai pē ha hina vai ke fakamāmālohi. Ko e talitali lalahi pē tolu fai ʻe Kolisi ko Tupou. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito ki he ongo mafi ko eni. Kōmiti Ngāue Kolisi ko Tupou, pule, ko e kau ngāue, pea mo e fānau ako, ka ʻoku puipuituʻa mai ʻaki e mātuʻa tauhi fānau. ʻOfa ke tau maʻu ha mālōlō lelei, hangē ko e tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he Sekelitali Lahi. ʻI ai e ngaahi polokalama pē naʻe fokotuʻutuʻu, ka ʻoku ne fakahoko mai, pea mālōlō. Pea pongipongi, mo e polokalama, ke toe liliu mai ki he Kolisi ko Tupou. ʻOfa atu ʻaupito ki he konifelenisi kakato, ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau kei fakamoʻoni he māfimafi ʻo e ʻAfiona ʻoku helioa ha toe meʻa ʻi māmani. Ko e Mafi ʻo e ngaahi mafi. Pea fakafetaʻi ʻoku ʻikai hangē ko e feʻauʻauhi ʻa māmani pe ko hai ʻoku tauʻolunga ʻi he Mafi ʻo e ngaahi mafi. Feʻauʻauhi ʻaki e meʻatau, ʻa e mafai, ʻa e poto. Pea kuo hū ai homau māmani ki he moʻui ʻauha mo e moʻui pōpula. Ka ko e māfimafi ʻa e ʻAfiona ʻoku hākeakiʻi e kakai, ʻoku fakatauʻatāina, ʻoku tokalingolingo ai e melino. Ko e fatongia ena ke tuku mai ki he konifelenisi pea mo e Kolisi ko Tupou. Ko e mafi ʻo e lotu, pea mo e mafi ʻo e ako. Pea fakamalumalu e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻE moʻoni pē ʻa e palōfita, ʻe ʻikai tuʻu ʻi ha ivi mo e ngū ʻa e tangata, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ko ia ʻa homau mālohinga. Mau fakatapui ʻa e fuʻu koloa fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau feia, ka mau ʻinasi ai ʻi Saione, ko e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Pea mau toe fakatapui ʻa e fale ʻilo ʻo e konifelenisi, ko e kātoanga taʻu 150, ko e toe lāngilangi pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi e kau fakaongosia ʻo e ʻaho ni. Ke tāpuakiʻi e kau fakamonū ʻo e fakaongosia ʻo e ʻaho ni. Maumau ivi kotoa pē mei he ʻAfiona. Ko e ʻOtua Māfimafi, ka ko ʻemau Tamai. Mau moʻui ai ko hoʻo fānau. Tāpuakiʻi ʻa e Taʻahine Kuini, naʻe liuaki atu hono tamaiki pilinisi, pea mo e konifelenisi kakato, maʻu ʻa e mālōlō, fakafou homau ivi, tali ʻa e ngaahi fatongia pongipongi. ʻOku kei hoko ai pē ko e ʻOtua Māfimafi, ke tuʻu taulaki ai ʻemau ʻamanaki mo ʻemau fakatuʻamelie. Tali muʻa ʻemau fakafetaʻi mo e hū ʻoku fai ni. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou kātaki pē ʻo kiʻi taimi hifo pē. Mou kātaki ʻo fakaofiofi ki ai kau fakafofonga konifelenisi mo ha taha pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele. Mou kātaki ʻo fakaofiofi hake ki he hala ko ia. Tafaʻaki mai pē ko eni ki he malaʻe ʻi falelotu. ʻE kau ai ʻa e ngaahi pasi ai ke mou fetukutuku atu ki Maamaloa. Fakamanatu atu pē ʻetau polokalama ko ia ki ʻapongipongi. Fakahoko pē ia ʻi Toloani. Fakamālō atu fakafaingamālie mai ʻetau fānau. ʻOku fakamālō e kolisi kuo fakahoko atu ʻe he Palesiteni ki he talitali pea mo e feitaumafa ʻo e ʻaho ni. Kau fakataha atu ai fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē. Kole atu pē kiate kimoutolu, kau ifi, kau kuaea, ngaahi timi ʻakapulu, kae ʻumaʻā foki e Form 4 ʻo fai ki he Form 7, kātaki ke tau ʻi Toloani pē. Mou kātaki hake kau kolisi tutuku ko ia ki ai. 74 ki he 80, ki he kautaha ko eni, kau kolisi tutuku ko e Longo Tekiteki. Mou kātaki ʻo lava hake ki ai. ʻOku talitali mai pē mei ai e toketā, Faifekau Silivenio Stewart, kae ʻumaʻā foki ʻa Tēvita Puloka, ke fai hoʻomou kiʻi fakataha, talanoa ai ki he ngaahi meʻa, ko e lave ko e ngaahi fatongia. Ko ia, kimoutolu ko ia, 74 ki he 80 Longo Tekiteki, ko e kolisi tutuku ko ia, mou kātaki hake ki he fale ako Senituli, ki he tafaʻaki ko ē ki he fale koloa, ʻoku ʻi ai ko ʻetau potu ko ē ki he fale koloa, ke mou fakataha ki ai, pea mo toketā Faifekau, toketā Silivenio Stewart, kae ʻumaʻā foki ʻa Tēvita Puloka. Mālō ʻaupito. Fakamanatu atu ko e kiʻi meʻalele eni ʻoku maʻu mai, ko e tauʻaki, ko e foʻi pilasitiki lanu ʻuliʻuli, foʻi kiʻi pē taha. Kapau naʻe ʻi ai haʻo kiʻi naʻe mole, ko e kiʻi eni ʻoku kei tauhi atu pē ʻi he tēniti fai fatongia. ʻO talitali mai, ko e tokotaha eni ʻoku ne pukepuke holo e kato mahuʻinga taha ko ē ki he kātoanga. ʻOku ʻi he tēniti ko eni fakahohaʻa ko eni, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki ai, ko Faifekau Havilimone pea mei Sōleki. Talitali atu eni e tokotaha kiate koe, pea mo e kato mahuʻinga taha ʻoku ke meʻa mai ai ki he kātoanga ko eni. Mālō. Video. ʻOku ʻi ai e kiʻi taʻahine. Kiʻi taʻahine ko eni mahalo ʻoku taʻu 4, ko Mele. Kiʻi taʻahine ko Mele. ʻOku fihi ʻetau foki. ʻIkai ngata ai ka ko ʻetau malaʻe ni. Yeah, a bit of a traffic jam here. It's better just to wait and everyone to clear. Or I'll run out of petrol if I just stand here and queue up to the traffic jam.